paoh zalong tein kan fian lomi siseh kan i nunpi khawhnak ding lam kha biahalnak kan tuah la kan cawnpiakmi vialte siseh a leng dangdang kha sela lo i tein kan cawnmi chung le kan fian lomi te si la kha kha si te la le pakhat pa sata le ai sai lomi thumkomh Pathian kong he zeitin ti kha nan hal la lo a herhmi si lo pakhat cawnmi kha si lo pi hmang kan hman se Laimi kan thiam lo ka ngaih tawn ah la zei paoh khe ningcang te ve ka si te la la si paoh sine selaw tu caan cu si siapa nih a van ot ṭhan lai i pahnih le cheu ah kan donghter te lai biahalnak kan nei te la timi te chim ka van duhmi cu si sine seh amah caan ka van pek ṭhan. Starbucks khi ka ding lo ka mit ku sulak ti le ṭha ngai cu ma he mit ku lunak ve ah si atu cu ve ah zanlei cu rawl kong kan cawng la le ti rawl hi a ṭha tuk i a ṭhat a thei lomi nih khin cun an ul ngam lo an ṭih mu kan upa cang kan tar cang an ti a si lo si lo damnak ding ah a ṭha tukmi si caah khan cun a cheu cu rawl an ul ko nain an thiam lo caah rawl mi nih khan ul lomi khan nehsawh hna Khrihfabu ah khan an i phorhlaw kha bantuk vialte zong i cawnpiak kan hau mu i an zian ṭhin lo mu rawl ul lawng za lo cu hmur zong ul hau cu nun zong hi cawn hau cu si maw telephone zong ul hau cu telephone cei cik cek te nan zoh peng telephone ul hrim in ul hau si lo maw rawl lawng za lo cu phone ul rawl ul nun ul ka chim peng ka tuah peng mi cu seu cu rawl hen ul ngai ko nan ti an ka he a zam hen zam cu lo mi chim lo mang cu rawl ul deuh mi hi an pem lo caah khan Khrihfabu hna an i phorhlaw sual Makha sual phawt si loin pemh lo tuk rih nun mu. Khasa khan rawl kong kha kan cawng hna lai i rawl ulh cu kan hnulei zong tampi kan chim cang in ka thei le na ei dinmi vialte hi na chungah an um. Na thisa chung tiang an lut ka hin. Red Bull, Monster te hna zu nan rak dinmi nan eimi vialte kha nan tak chung um dih. Kha kum 50 nan phak hlan ahcun nan thazaang a ṭhawn caah khan nan tei ko. 50 nan van lonh kanmah ṭhi pawl nan si tikah khin kengfah, thirifah, zunthlum, cholesterol. Atu American ram ah kum tar a thimi an thi lo. Mino tete kum 60 a tling lomi thikai thimi an tam tuk. Piangthar thikai nei zero thla ka si. Thikai nei ciang kan chuah ṭung lo si lo maw? Kha vialte damnak ca ding rawl ṭha bik. Le cauk pakhat ka relmi ahcun motor ka chungah thilrit tukmi um cang tikah motor ca ṭihnung tuk cang. Le mah kha motor chung i thil kha an lak le motor kha zalong tein a kal. Na pum chungin eimi vialte thrifa zawtnak a chuahtertu ding, kengfa zunthlum te pawl a chuahtertu ding vialte kha lak i ṭhial si ti cu. Vanlawng chungah a rim nam tukmi celh lomi rimchiami um. An lak le an hlonh. Na chung i zawtnak chia vialte lak i hlonh si ti cu. Le ni 14 cung te hna na ul ahcun mu zawtnak a te hmua vialte an dam dih. Kan eimi a ṭha lomi kan kutdong kan kedong kan lu tiang a phanmi kha kan hong der tikah kan pupi kha iPhone dengmang cu aw ti kha ni khat ah dur a fan mi khitia can deuh kan dimi kha cun ka chim lengmang bantuk keimah dinmi pawl ti hi ding rawl mi pawl nih cun mu mah khan na van din lengmang tikah a donghnak le ah cun pawngkal ding na nei ti lo na neih lo tikah ti le na din peng tikah khan a donghnak lei ni 14 hrawng na van phak tikah na pawng na kalmi na area mi khi anak mi tlawm tein chuak la mah khi a rim khi cel ding si lo mah ka khin na tak chung i zawtnak vialte an chuak dih duhsah tein a hang in an tla an tla an tla cu an tla cu Kawpi chung kharung khan Korea rawl mi pawl le doctor pawl Philippine pawl doctor pawl le ni 40 rawl mi pawl nih khan research an tuah tikah kan pum damnak ca ding ah rawl ṭha ti si. Dr. Van Ram Uk nih a chimmi ka ngeihmi cu Adelaide ah khan a chim le ti ni 18 cung te hna nan ul ahcun ti HIV cancer zawtnak tiang an chuak dih ti an dam bak ti cu le Calcarea khusei ka tuah le zu a ding tukmi ai phiat kho bak lomi minung pathum ka cawnpiak hna le an zat in rawl kul an kulter ding hna an i phiat dih le pakhat pa cu Bible degree lami si cathiam mifim si miṭha si zu ding tuk. Le a min ah Pa Siang ti si. A nupi nih hin a ngaihchia tuk, a thi le a kai tuk, a ding tuk cu, rian zong ṭuan kho lo cu. A ka timi cu nang hi cu na cawnpiak ning ai dang le ti. A tuah taktak tu lawng nih na ti le rawl ul a ṭha timi nih thluachuah an co bal lo, rawl ulmi lawng nih an co na ti tikah zu phiat ka duh, kai phiat kho lo ti le rawl a ul bak, ai phiat bak le an pastor pa nih hin atu hi tingtang tum a thiam, music a thiam dih, cathiam mifim a si, Bible siang kai ṭi a si. Ka Khrihfa member chungah bochan cemmi ai chuah cang ti. Le an pastor pa kha nih cu ul bal lo. Ul bal lo tikah a ngai peng ve ka chimmi kha. Na cawnpiaknak hi a ṭha tuk zong si lo. Zeitindah hi zuri pathum ni thlen khawh? Rawl nulter hna ca si ti ka pemh cang. Nangmah zong rawl nul ca si a ka ti. Le anih kha nannih zong mirang ca thiammi cu YouTube ah khin va search law fasting tiah va ṭial law mirang pawl hmanh Pathian thei lomi hi zeitluk in dah rawl an hmuh lai pum damnak ding bak ah mirang cu breakfast heavy deuh in ei lunch tlawm deuh in ei zan lei khi banhla apple pum khat in han ei cu an ngan a dam bak cu kum 50 luan cang hnu ahcun si lakah a ṭha bikmi cu zan lei rawl ei lo le cu pastor pa nih cun a va zoh tikah mirang pa pakhat cu a thin kha cancer zawtnak si caah stage pali phan cang ti le doctor nih na thi cang lai caah hi nu thlili lawng na nung lai cu ruangah cun na duhmi tirawl te ei ko ti an ti cu mirang sale nih kha thi a duh lo ṭih ve Research a tuah lengmang tikah rawl va hmuh. Ni 21 bak rawl a ul le a dih tikah doctor sin ah va kal. Na cancer zawtnak kan hmu ti lo. Thlarau ca lawng si maw? Si hlah ee. Damnak ca. Kengfa, thirfa vialte damnak ca. Mu le kan hnulei zong ka chim pah rua ka ti. Kanmah ai ve, kanmah ai ve, a min cu ka philh cu. Hakha ah um cu a nupi hi sizung ah rianṭuan le fa pahnih an nei. Hotel ah hong ka leng le ka mit khua ka mit ka mit caw ti cu pahnih in zun inn zongah hruai ka hau mino te le ka si fawn ka ngaihchia tuk cang i ah zeidah nun san tlai dah zeidah set tlai tung lo thi a thi lo lo ka nung ko ti ka ti ka ti ti le ni sawm ni lo kul la ti cu a u le ni 24 phak bak ah khan a mit a au le cauk a chuah le ni 40 rawl cam cu mitcaw mi khuahmuhnak si ti cu cucu kanmah chung an si le hram ceu na si ami ka philh si mu le mah kha kong kha Dr. Chan Tong Lian te bu ah crusade ka tu le ka chim ka chim lei ka le kan fale pawl cu cathiam an si ca khan ka chim an zum lo ziah cancer zan dam bal lai lo ti kha an zum lo le an va lawi le an hawikom ning khan research an va tuah American ram ah cancer zawtnak neimi doctor nih rawl an ulter hna timi an hmuh. An mino president nih pulpit chungah a timi cu Za Chum hi doctor zong si lo. Pathian fimnak dak a neimi si ti le kei zong ka lung ngai ve mu. Hi ka lei fale pawl cu kan chimmi le research an tuah ai kal ah khan an duh ti lo cu aw. Le ka ka kei zong ka lung ngai ve. Le kanmah Khrihfabu ah khin Pu Ram Hnin kan ti lai patlang bak si mi ngan si. Nang cu na van chian ti doctor te nih na tak chungah hin 75% na dam lo thincar zawtnak a nei sia ding peng mi cu cel ti lo le ka thi le thi lo lo ka ning hme ti le ni 21 bak rawl a ul a di bak in doctor sinah va kal le na zawtnak kan hmu ti lo midam nis an ti atu puram hin kan Khrihfa um ko khi atu ah thlula mah ti thlula mah ram hni na nu tar su tar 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 tuk cang su beri beri zawtnak nei doctor mu thang nih dap kho bak lo cu tikah a fale ca he amah ca he rawl ni kua ul kha a ka chim le mu mah nih khan savan ram cawnpiaknak ngeih ruangah si ti le ni kua ul le ka di tikah hin ti lam zong kal kho lo ti rawl zong chumpiak ka hau zun zong a hruai ka hau le zoh hmanh ka zawtnak vialte a dam dih midam bak ka si a tar tuk cang cu ṭhen ṭhen mi cu rawl cam kong hi cu va aupi zungzal ko a ka ti cang cu kha le atu American ram ah zoh law Bible siang a kai bak lomi pawl hi zirong dah Pathian te kan hman rawl pe kan ulh tuk cu vawlei cungah ṭhawng bikmi cu thlacam an ti thlacam le rawl ulhnak lawng nih khuachia ṭhawl khawh. Zeirang kan mah pawl tluk santlai lomi nih khuachia tam tuk kan ṭhawl. Zeirang hum let an i thlen. Zeirang ah keng meithal ai tlaihmi nih thlen khawh. Rawl pe kan ulh tuk si lo maw? Kha ruangah nan Khrihfabu caah kan duh piak cemmi rawl ulh. Rawl ulh cu kengfah, therifah, zunthlum, cholesterol vialte damnak cu a dammi kong kha tette ka khan a tam tuk lai e. Tlawmpal te rawl ul zongmi cu nan um pah ko lai cah khan Israel mi hna nih rawl an thiam lo zia kha tlawmpal te van langhter ta ka duh. Isaiah 58 kha zoh law Israel mi hna rawl an thiam lo ning le Bawipa nih sik hna ning hi. Bawipa nih nan au khawh chungin au tuah u a ti. Din te zong in chim hna u ti lo, thangpi in au hnawh hna u. Ka mi Israel mi cu an sualnak kha chim hna u. Nifate in an ka biak i na nawl ka na nawl kha kan zulh hna i a hmaanmi kha kan tuah hna an ti. Thluachuah kan pe law a dingmi phunglam kha a dingmi phunglam kan pe ti an ti ti. Nifate in Bawipa an biak Bawipa nawl kan ngai ko an ti. Asinain Bawipa nih au hnawh hna u, chim hna u, si hna u ti. Cu tikah Bawipa nih an thlacamnak kha a leh hna lo tikah an thinhang. Mi nih khan an i thawh i ti. Bawipa nih a mu hriphrai ding ṭung lo ahcun zeicahdah rawl cu kan ulh lai? Zei i a rel ṭung lo ahcun zeicahdah harnak cu kan in lai an ti. Bawipa nih a thawh hna i rawl nan ulh pah ah pei nanmah duhnak kha nan kemh chih i nan rianṭuantu hna kha nan hrem hna cu ti. Atu i rianṭuan buin rawl kan ulhmi paoh ka chim duhmi si lo cu. Rawl an ul tuk Pathian nawl kan ngai nih an ti ko nain an sal le pawl kha an hrem peng hna. Rawl an ul tuk nain an sal le pawl kha an hrem hna. Tuchan holh tuchan in ka chim si ahcun rawl ul ko ṭung i ngaihthiam nun zong neih hlei lo, toidor nun zong neih hlei lo, lungpuam i uah Khrihfabu ah mah pastor te hna rawl an ul lo ai patti mu chuk zo i zo saza ci can pawl kha a timi su. A thlarau pakhat lawng pep nun ai thleng lomi pawl kha tuchan ah bantuk ka chim si ahcun mu cucaah cun nan rianṭuanmi nan hrem rawl nan ul tuk ko nan nan hrem peng hna a timi cu hika zeitin dah ti nan puan nan hrang ti nan i vel nan i si lengmang rawl ulh ko ṭung i cutin nan um peng fawn ti si. Atu ah mi tampi an pem lo caah Za Aung To nih a ka timi cu American ram i ni sawm ni rawl ulmi na kan cawnpiak zok lo ahcun an tette khan mi ka ngeih le si kho ti lo ti. Amah zong ul bak mi si cu. Phorhlawtnak kan hman, strala kan hman, huham neihnak kan hman ti. No, sal sinak i thimnak si cu. A ul ve rih lomi kha eh anih cu rawl ul rih lo ti dawt ding si cu. Hetchet sik tuah. Ong to na sa ong to na tuak lo ni sawm ni zong ul ni kul ni khat zong ul ni si zong ul American pastor vialte ro ul bik mi si a pian thar a lu a chuak pek mi si a ka upat a ka dawt ca khan hong kan cawn piak zok law ro ul mi pawl nih phorhlaw tuk cang hi a ka ti cang cu kha phorhlaw ding selo cu sal sinak i thim ding zia vialte ṭhin dih ding si kan nun cun ziaza bak in langhter ding si phorhlawt ding si lo le ka hin ti zeitindah ti nan lu cu ram hnah bantukin niam tein nan khun i bawhnak caah khumpuan kha nan i eih ti a cungah vutcam kha nan phulh cucu maw rawl ulh nan timi si cu nih cun a lung a lawmhter lai tiah nan ruat maw ti rawl ulh ngai ṭung zia pakhat hmanh thil lomi pawl kha ka lung ai lawm lai lo sifahnak lawng nan ing a ti cu ka duhmi rawl ulhnak cu hi a si ti Rawl ulmi hna nunzia cu bantuk pei si cu hremnak cinci kha chat hna u law dinlonak hngawngkawl kha phoih hna u law hremmi kha luatter hna u cucu rawl ulmi hna nunzia si ti. Atu rawl nan ul i nan sal pawl kha hngawngkawl nan kawl hna mah kha mah le mah i kawl si aw. Mihrem cu mah le mah hrem si aw. Dinfel lo cu mah cei si ko cu. Kha vialte kha rawl cam khiak dih cang u tuah ti lo. A rawlṭami kha nan rawl hrawmh hna u law ti. American ram kan um tikah Laitlang sifak ni nih tangka nin caan ah tikah nan tangka cah tam ti hlah. Rawlṭami kha rawl nan pek hna lai cu inn a ngei lomi thlun inn ngei lomi kha thlun inn awt hna u. Hi i ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law ti. Nan sahlawh le nan rualchannak kha bawm lo um hna hlah u ti. Cucu rawl ulh mi hna nunzia si ti. Kha rong ke zong ka pemh ca khan ti. Keimah ka pa nau le fale pawl khi khe ka hmu bal hna lo. Ken kip ah an um cu mu. Ral an zaam khoika dah um. Ka u aw an ti le ka thei ka hmu bal hna lo khin tangka in ka cah lengmang le Tangka cu tampi kan kuak kho hna lai lo mu. Facang le chiti cawknak te hna tingli nga te cu kan kuat lengmang ko lai hna lai. Hong ka cah lengmang ko ka ti hna. Nan tangka cah tam ti lo. Cun zei kan ti lai, sangau zong siseh, hnah thial hei ti pawl khin ralzaam in tampi cu an dam lo, an sifak. Thlacam an ka cah i thlaca ka campiak hna lei ah tangka khi India tangka thong hlei nga te ka kuat chih ve hna. An duh lo nain an har tuk. Pakhat hna le bang cu sangau ah ti an nupa tin kan dam lo le ti si lufah si pakhat khi a cheu kiri cheu ti tuk a van chim ka celh bak lo. Tangka ka kuat colh hna. Tahan ah ka hmu bal hna lo, ka thi tiang ka hmu hna lo. Zong cu an fanu te ka amit ka cancer i mah hi cu pipu tuahsernak ṭhalo si ee, a dam ti lai lo ka ti. A thi ding ka theih na, a thi la ti cu ka chim hna lo. Mizo an si ko cu. Nan rian ṭuanmi ka chim tuah u ka ti le kan pa hi daruan te hna ṭuan pa le cute cun kan i cawm ti le ka ngaihchia tuk le tangka ka kuat hna mu. Tangka ka kuatmi hna kha nguaihluai tuahmi kha ka chimh tikah a zaangfak ve hna i tingthum a chap ke nih khan ci tak kut thei ti lo ting ngam ting ruk kut le ka ka ruak suannak zong an hman ve mu. Chim duhmi cu Laitlang ah nan kaltakmi kan kaltakmi hna sifak le theimi hna kha zoh sawh hna lo, bawmchan hna u ti. Kei zong ka mi tampi ka bawmh hna mu, phalawtnak ca si lo, ka bawmhmi hna an tam tuk. Nai zong ah sangau an ka cah le ka hmu bal hna lo. Na phungchim ngai pengmi kan si an ti le an nih chap pei ka sual phawt si lo an ti. Khuatelei kan ti cu Western Union ti le min nak kha ṭha tein rak chim ti ai luai cang cu. Ai luai tikah an tho kho ti lo. Hi tluk kai man lo ah khan khi Western Union chon na si pakhat na rau cu buai kho ning thinhan awk le ṭha ṭung lo cu. Ah, ka nau le hi tluk kai man lo ah atu DC a kum le DC Western Union kan tuahnak le va kal awk ṭha lo, khuadang ah ka tlawng cang fawn, nan nin le tangka kan nei ti lo, ro e kan nei lo ti cang cu. Ka lung na theih khawh ning hi kan nu zong ka ti cu, ah, kuat hlei ah an ka hrem tuk atu hi ken kip ah thinhan awk le ṭha lo, lungsau tein tawlrel peng a kuat zong kuat ṭhan ti hna la ka zaang fak tuk le mu. Le ka ca khan nan nan salo nan rualchannak ah bawm lo nan um hna lai lo e. Cucu rawl ul hmanh nun zia si ti. Nan i toidor lai, ngaihthiam nun nan nei lai ti ka si mu. A timi cu cuti nan tuah cun ti kan dawtnak hna kha zinglei ni ceu bantuk nan sinah bangin a ceu cang lai i ti. Pathian ka sinak hi zingka ni ceu kan hmuh tikah ai dawh tuk cu khi bantukin ka sinak nih an ceuh cang lai. Ka duh tuk caah ka co bak si tu khi. Pathian pi nih a kan ti, kanmah nih kan ti lo, pastor zong nih kan ti lo. Mu, a Bawipa nih ti. Zing le ni ceu bantukin an ceuh hna lai ti. Nan hma cu khulrang te nan dam lai ti. Zei hma? Tangka kong i lungre theihnak, fachimh ngai lo neihnak, a tuk matak nan timi vialte nan hma vialte kha Pathian ka si, an dam cuahmah ko lai e, ka damter hna lai ti. Ka duh tuk i zeidang vialte nak Bawipa na nawl ka ngai ko lai mu. Mi nih ka mitthli in ka thlak zong ka ngaithiam ko hna lai. Sal sinak kai thim peng lai, kai thim khawh ve Bawipa na ka zaang mu. Le kan a chimmi cu zeitindah ti? Nan hma khulrang tein dam lai ti mu. Nanmah khamh awkah nan sinah ka um zungzal la ti cu. Pathian pi umpi khamh pengmi si cu tuah he. Na ruat lo le si cu. Nangmah keimah nih kan fale hmanh kan khamh kho hna lo. Kan thinlung hmanh kan veng kho lo, kan muka hmanh kan veng kho lo. Kan khamh hna la, kan um hnawh hna la ti cu. A ṭhat khawh ning cu mu. A ti ṭhanmi cu nan sin i ka umnak nih khan a kam kip in nan ven hna la ti. Na fale an ven piak hna lai, na mawṭaw, na thinlung, na hmurka, na nupi nangmah an ven lai. Kannih chung zong Bawipa nih venmi kan si ve cu. Ven bakmi kan si. Bawipa nih a kan dawt tuk caah kan ven. Le hika na chimmi cu rawl a ṭammi kha rawl nan pek hna i herhbau in khua sami kha an herhbaunak kha nan bawmh hna ahcun nanmah an zultu hna muihnak cu chun ceu an cang lai ti. Hi American pi tiang kan phan i lungdeih hnangamnak zong kan hmuh khawh lomi an zultu hna vialte nan nan tonmi cio vialte kha mu muihnak cu chun ceu ah ka thlen dih cang lai ti. Chim duhmi cu thluachuah nih an zulh cang hna lai e. Lungretheihnak nih an zul ti hna lai lo. Buaibainak nan tonmi vialte kha chun ceu ah ka canter hna lai ti. Kan Pathian bak nih ti keimah nih ka ti lo. Tuzing ah khan nawl ngaimi kong kan chim kha mu. ka nawl nan ngai cun hi thluachuahnak vialte hi nan cungah phan lai, an zulh hna lai ti kha aw. Atu hin an zultu hna muihnak cu chun ceu ah a si cang lai ti. Hihi Bible bia si, Bible bia si. Le a timi cu nan nan nih cu ti keimah nih lam kan hmuhsak zungzal hna lai ti. Thluak man ning nai palh Bawipa an cawnpiak te lai. Nupi le fale hruai ning nai palh an cawnpiak lai. Khrihfabu hruai ning duh hruai nga lo Bawipa an cawnpiak cang lai cu. Lam an lam kan hmuhsak zungzal hna lai ti. Zohhmanh law kumpi telephone chungah navigate GPS kan bunh le lam vialte kan kal khi aw. Minung serchommi computer hmanh nih lam a kan hmuhsak cu. Lam kam ah palek a dir khi a ti cu. Thairong tu eh lam nai pal lut chan chuak chan a kan tuah cu. Computer luklak hmanh cu bantuk thiam Pathian te tu kho la maw? Ai ze. Vanlawng khi duhnak paoh kal ngah lo lam an nei. Australia kan kal le kir lei lam ai khat bal lo. Zeiruangah an i pah cang la cu aw. GPS navigator timi hi 2007 hrawng kan rak chuak. Khalan vialte cu vanlawng le tilawng lawng an hman. Le mipi nih ca hman si ve ko cang sen ti tikah aman kha zakua zariat an rak hau. Ka duh tuk i ka sifah ca kai cok kho lo. A dongh tiang kai cok kho thai lo. Telephone chungah tu cu um cang mu. Tinbaw pi khi rili a kau tuk, vancung in tinbaw vawlei na zoh si ahcun tilawng te si le vawlei cu khi ko tete khi si, vanlung vancung a fate si ko cu. Khi tinbaw pi ah khin navigator lo kal khawh si lo, GPS lo kal khawh si lo. Cu bantuk cun ti kan Pathian in lam kan hmuhsak zungzal lai ti. Atu kan mah pawl Pathian lam hmuhsakmi kan si. Kan duh paoh nun ngah lo. Kan duh paoh biachim ngah lo. Mu kan i palh cicet ah kan si ka mang cu. Tahchunhnak ah chun ah bia kan chimmi kha a tampi tikah kai palh mi sual kai thei lo cu. A zan te hna ki lai Bawipa nih nuam lo ka tuah cang. Bawipa tu chun na chim na duh lomi ka chim sual, ka ngaithiam ka ti. Le minung hi kan pemh lo caah ka rak i palhnak te pakhat kan chim hna la mu. Canada crusade ka rak tuah le kan rak dir ka hrawng ah cun biachim zong kan thiam lo, cun nun zong kan thiam lo tikah khan vancung pennak kan rak pemh lo tikah kan Laipa i upat taktak mi pa hi evangelist a duh lo. Amah nih fiang ten chim, pastor pa ka hawipa nih Richie kalnak a chim ti le American ah sala Laimi hlimsang nih kum 50 kan ṭem cang le kan i ralrin hau ti te pakhat. Cu hnu ah evangelist an luh chuah tuknak paoh cu Khrihfabu a buai tuk, an kal hnu ah Khrihfabu a rawkmi tam tuk a ti. Mah kha a theimi um ruang a chimmi sala cu. Cun pastor ah hong kan la te ti biacah hnan hmang ti. Le American ram i evangelist a hongmi hi ṭha tein zoh hna u law CBCUSA nih kan lung a tlin lo si ahcun Kawlram in kan kan block lai, kan khar lai ti ti. Mah cu an ka chim tikah khan ka thinhang kei kha ngaihthiam nun ka neih hlan ah si cu. Ka chim cang ka khuachia ka ṭhawl hmanh dong ngaihthiam nun ka rak neih rih lo cu. Le mah cu pulpit ah ka kai ai. Ka kai tikah live an rak thla lo tikah a min bak in ka ṭhuat cang. A men bara zuding an tam tuk, an ca rawl zong ul bal lo. Ka ti a fale zong piang thamim lo tik fak tuk in ka ṭhuat lai. Tikah zei thei lo in ka chim ko. Ni chuak ngai kan sinak cu revival kha rak tlung tuk khuati mi cu minung kan ina man teng cu aw a cawnpiak kho lo mi zong thleng thluahmah cu. Cu ah cun aw cuti ka ti ahcun a pemh lomi pawl tanglei pawl bak khan cu tluk i mi ka soisel ahcun amen an rak ṭhut ve cang cu. A poi khawh ning mu, fim lo le fim lo ton cang ah. A zan cu ka lawi i ka ba tuk i pastor an nu nih khan ihnak ka lei te ah khan puan thiangmi te khi ka hnawhnak ka chiah piak. Ihkhun cungah thla ka van cam, ka khup kai bil cu dut ti bak khan kai nuam ti lo. Eh, hi hi Pathian san rami si ka ti. Zeidah a si hnga ti ka ruat, ka thei kho ti lo. Bawipa, tu chun ah zingkan atu nai tiang crusade ka tuah. Ka ngaithiam, na duh lomi ka chim sual ko lai ka ti le Bawipa bak nih a ka sikmi cu te. Tu chun ah khan ziah kha pastor pa kha khan na tuah na chim. Amah biaceihtu kan thim lo a ka ti cu. Nang cu vancung pennak thawngṭha chim kan fial mi si. Kha pa kha keimah nih bia ka ceih ding man na ceih kho lo. A ka ti le ka ṭap le zilo khan puan chiahmi ah ka khup ka tuah. Bawipa, promise kan pek. Zeitik hmanh ah pulpit cungah minung pakhat member pastor pakhat hmanh ka tuah ti lai lo. Hong ka zoh ka ti le. Bawipa nih a ka dawt tuk ve le ti kai thok ka ti rak fortune a kan rak si cu. Kai thok ngan nawn te su oh. Khan ah khan zeitik hmanh ah pulpit cungah minung pakhat ka khin ka khin pastor zong pakhat ti tuah zong ka duh ti lo. Bawipa nih khan a rak ka zaangfah ca mu. Le khat khan ka rak i palh sual ve le Bawipa nih a ka cawnpiak colh bak ca ka ngol bak nawl ka ngai bak ve tuah duh ti lo. Mu cheu an pem ve lo le ti het chat mi din an hmang cu ka tha lo cu. Anmah zong din an duh ve ṭung lo cu asulu mu. Kha cu van chia rih selaw ka nawl ka ngai ca bantuk Bawipa nih a ka chuah ve mu. Le kan chungah toidon um, nawlngai um, mi ngaihthiam um tikah cun kha thluachuah lawng te kan kut tiang thluachuah lawng te kan lungput kan hmurka lawng te thluachuah lawng te an si cang cu kha. Leka zawn ah hin kan van kal ṭhan lai i ziti lam kan lam kan hmuhsak zungzal hna lai i ti thil ṭha nan paw kan khimter hna lai ti. Kan ca a ṭha bik a theitu Pathian nih hin ti zoh hmanh piangthar in chungkaw kha kan hei rawk khawh ning hi zeiruangah nawl mi kan ngai lo tuk cu. Thil ṭha lo si lo, thil ṭha lo te nan paw kan khimter hna lai, kan cawmken hna lai. Kan nih zong Bawipa nih kan cawm bak ve cu. Atin a ti ṭhanmi cu ti kha ngandam le thazaang ṭhawng in kan umter hna lai. Ti tampi a ngeimi dum kha taksa thinlung thlarau ngandam nan si lai. Tu keimah ka si aw. Zawtnak zong ka nei lo. Mithman ben zong ka hau lo tu hi. Vaya ka farnu hi siang kai ti deng sa mithman na bet cang hi. Na ha kan cawn kan hnu do kan chim le ni lamang kha mi piang thar papi nih te habeu mi nan tam tuk hi aw. Na ha cu me cu ṭha tein na zohkhenh lo cu. Ngakchia tete mithman benh thikai nei tuk rak tam tuk cu maka nawl ngai lo mi su. Bible nih zeiti nan pum cu thiang thlarau bia kan si, thianter u, upat u, daw u ti cu. Na daw lo le khan na co na lo ko cang cu. Thil ṭha lawng te na pong in khim hna lai i ngandam le thazaang ṭhawng in ti. Na thi tikah zaw lo sung phak lo in hngilh bu te na thi ti la cu. Eh, kan hnu zong chim cang te, pastor pa pakhat zong kan upat tuk nan ti. Pension a lak lai hrawng ah thau tuk ko, le phit bakin um le ti. Ka zaang a fak tuk mi vialte ka ngaihchia tuk cu. Kum li chung, kum thum le cheu ma si, zun ek fim chom khan nung cu. Kha cu hila tla la lo cu aw. Minung hi kan thau tuk tikah zong han rawl ṭhat tuk nak cu ti. Na thin rawng rang, na thari rawng rang chung i a thau nih khin ti na thikhalnak phih tikah thi lengmang su aw. Hika thau tikah khan kha thau chia vialte, na cholesterol te na vialte kha rawl nul tikah na hong der tikah cun na thi pawl kha zalong tein an kal cang cu kha. Ka ruangah bak bak a tlu thi lengmang pawl hngak lo ma ka ruang su le phiat in an um le surgery tuan zong a chiat cu an nung kho ti lo cu ma ka kha rawl ei lo na van um tikah na thiri kha a hong der lai a chungah thi tha tein kal kho lai. Cu hnu ah na thin rawng rang i thin na pawpi rawng i thin thau chia pawl kha an hong der lai, mi ngan dam bak ni si lai cu. Kha tluk khan dawh tha cu. Rawl kong zong hi ṭha tein cawnpiaktu nih kan hau ka ti cu. Rawl ti ra ring lomi cu piangthar thikai nei nan si ti la. Piangthar mitthalo, piangthar zunthlum nei, piangthar thrifa nei. Red Bull le Monster ding lengmang la si chu zunthlum zawt dang na nei ti ko la cu. Kan hnulei ka chim cang Monster ding hlah u, Red Bull ding hlah u. Mah le mah duhsa te i thah timi cu ka cu. Zan le i lai rawl khim te ei ti cu mah mah i thah cia mah. Laitlang tu ei hau cu kan cun hi kan ei mi over tuk cang cu. Van thau cang hnu ai der kho ti lo, foi bak lo cu. Rawl le nan ul kho tung, exercise nan tuah tung lo cun tuan te thi nak kha cu. A dang tein kan cawn, kan rak cawn pah cang le tu ka chim than te ko lai mu. Le kan a chimmi cu ti tampi a ngeimi dum bantuk nan si lai ti. A kho bal lomi cerhti bantuk nan si lai ti cu. Laitlang ai kan kan pa le upa an um. Eh, Laitlang nan um lo ti. Laitlang i kan ni thlatlang hrawnghrang khi thlualam ai ve hrawnghrang mi te. Ramlak kan kal tikah cerhti kha fur zong ṭhal zong a chuak pengmi a thawmi te kha kha bantuk khan nan chungin tiva nung a luang lai ti. Zeiti hi kan ngaihthiam nun a luang lai, toidon nun a luang lai cu. Hmurka bia ṭhalo chim lai lo cu, nai ua ngam lai lo, lungput ṭhalo nei lai lo, nan chungin tiva nung a luang cang lai. Lung ai ua tuk mi na zei tiva nung thla luang la na cei dah lo ah cu lo maw? Ngaihthiam nun nei lo mi cu zei thla luang kho la, luang kho bal lo. Kharong khan rawl ulh chunglei nun sersiamnak rawl ulh timi cu Pathian duhnak kawl, minung duhnak hlawt, chunglei in Pathian thlarau le minung thlarau i chot tinak so. rawl nakin nangmah kan duh deuh e tinak cu Laimi Bible a cawng ṭung lo Pathian nih a hman tukmi pawl vialte rawl mi lawng te kan si dih. South Africa minthang vialte khi rawl mi lawng te si dih. American minthang vialte rawl lawng te si dih. Kan pa Billy Graham hman pei ziah na phungchim i a tawite ko ṭung hiti hin Pathian nih an hman i minung nih thlen an ti cu zeidah tuah a khup ai hlip le a khup pi hna zawng to kheng ma an nak dih ka ai bil nak ah tlakrawh cung te hna khup ni bil ti cu atu hei tuak nang le kan i pawl hna kan ni hna cu phun dang deuh mu nang na hei tuak hmanh rawl ni thum zong ul bel lo ni nga zong ul bel lo Bible ca zong rel huam lo cui ka thlacamnak nak hi nak hi mi zawn hei dam ve na se ti ne du an dam bel lo cu kha nangmah na dam la lo le kha ca khan rawl ulmi na nunzia kong kan cawng tu hi rawl ulmi cu Khrihfabu ai toidor ding kan si Khrihfabu ai mi vialte remhtu ding kan si mi lung a fahter lo ding kan si phorhlawt ding si lo si lo mu kha cucaah cun pei hi kan certe nung a luang cang lai thluachuah a hmutu lawng si loin na chung in thluachuah luang cang lai ka pa nangmah ruang thluachuah kan hmu ee kan pa nangmah ruang thluachuah kan hmu ee na nun ai dawh tuk ee kan nu nangmah ruang thluachuah kan hmu ee ka pa thluachuah phurtu pa na si ee timi na si cang lai cu keimah ngun chung puar kho chung puar ka zia zong ah ka thimi nun pak la cu Ni mang ka hawipa le bang nih cun ni mang Australia mi khin ti Malaysia Bukit Bintang i Wimin le koi chum ka zul na cun cakei zong ka ṭi lo timi si palek le lek lo zong ka ṭi lo timi si kei cu ka rak sual ve cu a chim ngai lo cu eh Malaysia i ka vuak mi pa Tuluk pa na cu alu ṭhit le kun ṭhit keimah ka an ka bawmh le ka cel bak nam tong ka tuk le bak kai teng ko cu ka holin an zam dih cang kei ka thelu cu Khi tluk in rak sualmi pa kha hi bantuk kai cang ka tuk. Rawl kuam tikula Pathian he kai tong a thaizing bak rawl kul colh tu chuni tiang kul thai cang. Kha ruangah minung tam tuk lon dih hna. Pastor pahnih um lai i rawl ulmi le ul lomi cu ai dang tuk. A ul lo mi nih thlan cam tikah mizaw zong dam kho lo. Rawl ul lo mi nih thlan cam mizaw dam. Cawnpiaknak teaching cu an thiam dih cio ko lai. Anmah nun a ummi he um lomi he an thiam cio ko lai nan rawl ulmi hna thawngṭha chim cu hmual nei tuk mi nih thleng tuk. Tahchunhnak ah hi kan kan sapa hi nithum tein rawl ul ta law pulpit cungah van kai law na Bible carelmi ai khat lai na minung ai khat lai mi thinlung a rian ṭuan ngai dang tuk. Khakha cu theih bak ding mu. Nu na nupi rawl ul tuk ahcun pa na si zongah thlarau le a tha ding ko la cu. Rawl ul cu vawlei cungah ṭhawng bikmi si cu. Atu nai Korea kan kal ah khan nan thei ko la kha. Korea kha live ka van thlah tikah zungki chu a member man khatluk a hlan cangmi ah ting sri hrawng an rak si cu mu. Hi vialte ka member vialte hruainak ca dingah cawnnak ai hmang kho lo te. Thlacamnak lawng nih a hruai khawh caah nikhat ah nazi panga thla ka cam te. Ziah nazi panga zin thlacam khawh ka ti le a thlacam ning tu kha ai dang nih cu mu. Hlan lio raithawinak bantuk khan sual phuannak a tuah a dot dot tein a kal a kal a hmun thiang bik a va lut bantuk kan tuah cu. Atu a thlan zong ka va zoh a thlacamnak inn zong ah khan kan nupa rual tein thla kan va cam hna cu. Le atu cu ti ka tha thu deuh i nikhat ah nazi pathum thla ka cam ti cu. Vawlei pressure kan petu lungretheihnak na hnawhnak vialte hi thluak le ṭhawnnak nih a ti kho lo ti. Thlacamnak lawng nih hin a tei khawh caah thla ka cam zungzal ti cu. Tuak hmanh nan nih Khrihfabu zong hmanh a kum ningpi a nazi panga thla cam lo mi tor la cu. Hi bu an do power nih nan duh ve nan nei kho la lo. A hi tluk rawl kan ul bu le Bible ca kan rel bu dun kan cawn bu hi lawng kan si aw. Nan kan mah tluk ko cu nan si khawh lai lo ca nan mah level cio si la cu. Kha ca khan nan Khrihfabu ah hin kan duhpiak cemmi hna cu thlacam rawl ulh le zei ruangah dah kan chimh cang hna bantuk khan zei ruangah dah Khrihfabu pakhat lawng simi ah Sama Cameng Sa Lian kei Sailo a pa panga kan chuah khawh. Cu hnu ah teh pastor hmanh kanmah Khrihfabu ah Asia kan kai pahnih bak kanmah bu kan lak rih hna cu mu. Bible ti la Pathian rian ṭuan loin tam kho rih ning khi. Tlangval no te hna ni 40 voi hnih te hna nungak te hna ni 40 ni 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 khat khat ul min tam tuk. Zei ruang dah nan Khrihfabu hi chera cheka zong hi hi tlun a tam khawh. Hi tluk DC khawh in man fak mi an ti. Zeitluk in Pathian min nan chuah khawh. Nan pastor te zong Laimi lakah al tluk cawisan nan si ti. Ko sai lo pa nih cun hitin ti evangelist kan sawm tuk ti a hmaan ve ko hman ko. Sinain kei nih ka timi cu ee kanmah pawl chan ah khan pei rawl kan ul tuk nak kan thih deng cu. Kum hnih le cheu kan van ul bak ah Sailo te pawl Camp David an i thleng pek an zatin. Thlacam group pawl ka khan kan riak le 24 hour bak kan rawl kan ul. Dr. Van Amuk le nu nih ka hin mino pawl vialte kha huam na lo kalmi zong an zat in piak thar dih. Kum hnih le cheu thla kan cam ah cu hnu ah khan Pathian mi hman an chuak. Sailo zong nih timi cu ka pa chum khual hi ka tlawng tuk ve cang le aw na rak kan hruai lio i kan Khrihfa i rawl ul bantuk mi pa kha cu ka hmu bal hna lo te. Dr. Van Namuk le an nun ra le thlacamnak hmun ah ka au hna. An timi cu e ziah Khrihfabu thlacam timi ah hin pa lawng te vialte nan chuah khawh. Sailo pa te, Pu Lalbet te, Bawi Uk te, pa khong khong lawng te, Lai paza lawng te si cu. Cu keimah kum nga hrawng hruaitu si cu. Niruk ni chiar te hi voi khaman tlol lo bak in rawl kulpi hna. Ku Sailo nu nih khan kan thok ka cun ha siapa si kho lo tuk mi ka ti ti cu. Kai pe tuk ve hna ti ti a si kho bak. Motor lianpi kan nei la hong kho lo mi vialte ka lak rih hna cu. Kan nu hi a cel lo tuk a rak ṭap tawn cu. Zeitin cun kan cel ti ṭung lo ti eh si lo te. Ka pa Jesuh hmai kan chuah tikah a ca kan temtuar mi tlawm tuk kan ningzak lai lo maw ka ti. Keimah hmanh nih Pathian rian ka ṭuan caan phan ti lai te vut tiah ka chim sual ka chim cu. Tikah ka cu Pathian rian ṭuan kai tim rih lo cu atu bantuk kai cang thai cang cu. Atu kan pastor te siadu kam hna ka timi cu te ka member pawl nih thla nan ka campiak tuk mi hi ti thawngṭha ka chim tikah ka feel khawh cu. Le an chim le mu kei cu ka thei lo sia cung le hnum nih khan ai thaw an ti le CBMC Khrihfabu zia hi tluk in DC khua khuasak nin tuk a har mi ah hi vialte hi zeitin dah chera si kan pek khawh ti cu pekchanhnak nun neih tim hi mu ka khin DC khi nan thei ko cu inn man a fak tuk ting a man ca tha lo tuk cu Siadu kam nih timi cu hasia pa zong hmanh zeitin hlei vialte chiara si kan pek khawh ti cu chiara si kan pek te nak cu ti thaizing ah ka chim pa ti ko lai mu zarhpini ah mu o thaizing le ka kha atu ah hei chim ko ning le ti pastor pali kan nei cu atu ka um lo nak sau tuk cang le kan lak tharmi tu cu ka fiang lo kan khet u kar tiang khin ti permanent zungzal caan kan lak piak le lakha tampi in pek rih motor ka pek azat in pek dih 401k vialte chiah piak dih datsi zong rin dih cu ahcun bia kan zohkhenh tuk hi daruan kan nei rih le ti cu thong hnih lo pek rih si cu cu vialte cu zeitindah Pathian si lo zeidah zei ho nih dah tuah lai si lo maw nan ni nan pastor na ti ala kha cu ka thei lo le ti kei cu ka ti bak ko pastor te daw lo mi cu thluachuah um bal lo ti atu khual ka tlawnnak ah pakhat hna chung cu ti arin 5 million man an nei an nu kha rak thi cang i amah he khan fa an neimi kha an tlangval cang nupi no te ṭhit ṭhan le 5 million arin cu anmah nupa lawng nih fawi tuk in tuah khawh le rawlhrawn cun ka kawh le pastor pa nih a ka kalpi cu oh le sapa thla kan campiak ti le e ti le zeidah kan campiak hna la ka ti le atu he 5 million ar in ting som ngam pahnih kan order lio ti ke vawlei kha tharmi khan cawk mu hi thla kan campiak ti keimah nih kan capo zia cu vialte zei cu vialte ar in ting za le ting som ngam zei zei mi hau le ka ti ka capo hna cu ar in hi a tuah hmasa bik pawl kan si kan thiam tuk cang ti le ka fal zong an thiam tuk le pakhat ve nan tuah la ti cu le an pastor pa nih a ka chimmi cu hitin ti za hi pa hna chung bantuk thluachuah hmuh awk ṭha ti ziah ka ti le an cheuhra chi ka tam tuk ti cu pinah kan inn ah hin an ra ti le zi khi te ṭa ai bok pi khi mu a ngan pi pahnih an chiah ti a remnak ti a chung ah hin meheh sang ar sang nga sa khat lak an rawn ti cu tuk man kumvui a ding ha dil kan hong kau ti cu a di an hong rawn han ti cu hi bantuk minung thluachuah hmu lo cu zeitindah hodah hmu lo cun um ti lai ti a ti bak ve cu le a cheu cu ka ti mi hna cu nan pastor te la tlawm tuk nan pek hna thluachuah um bal lo ti cu an fale siang kainak an herh dih ve cu mu inn lei kuat na hau rih cu cawm ken ding vialte so ka ka an lak a tlawm tuk tikah dasi len rawn piak hna lo motor len cawk kan ni cawk piak ding so i cawn ding ah ka chim mi si ma khi hopo na mah si lawng ka chim lo vawlei cung khua kan rak bo ka chim dih cu le kan kan dawt tuk hna le kha kan ṭum chuk maw ai a lam kip in kan ṭhang chin lengmang lem cang ka anmah zong mu ale nupi le hna hi pastor te nupi hna ti rualo pi ka chim le te ma kha he ruang zong si ko lai mu pastor te nupi kha tangka kong an sifah tikah an celh ti lo het chet rian an ṭuan cang tikah an ba tuk le an va le ca thlan cam kho ti lo Khrihfabu ca thlan cam kho ti lo lung retheih tangka retheih tuk bu tina pastor zong an ṭuan an retheih tuk cu a ngai te cun mifim cathiam in si le vawlei rian ṭuantu hna si le te a rum an rum halo mu le khi tiang khin mu pastor te zoh khin zong thiam hau ve cu si lo maw le kha cu a herh ruang ma si Bawipa na ka chimter ka thei lo le mu zarhpi hna khin bu lian pipi zong ka chim bu hin tong ka chim a ruang cu pastor dawt a thiam lomi hi pastor lah kha kei a duh lomi Khrihfa pa tam tuk a ngah lomi cu mi pawl cu anmah vial ṭun na sila duh lo cu oh cu maw pakhat pa hna cu an Khrihfabu phung ka chim le ka chim kho ti lo ani ka cu an ka sawm mi si lo khin crusade si lo khin zarhpini te lawng ka chim ta ko cu a ka fial ca khan ka dir le phung ka chim kho ti lo zian an bu phung ka chim kho lo ka ti le pastor pa nih e kan nih bu cu mu ngaihchia do kan lai lei baptist thlipi lawng te kan si le a ti ti Adventist som dong du lo ti cu ala kha ka la tlawm kho ning hi mu cu ahcun kum khat ah voi khat voi hnih pek hi rong na hleh la na kan len peng lai ti rih ti cu dat si zong ring lo ti cu ah cu bang cu keimah nih ka cawnpiak hna la ti a hlan ngai cangmi kan si cu ei ti hlah ti hlah kan buai chin la ti ma cu an khua cun kai thaw le dalat lei kal ding ka si motor ting kal hlan lio cun motor fati kan le motor in American ka cul dih cu cu ahcun Bawipa nih a ka chawnh atu nai i phung na chimnak biakinn ah khan ni sarih in va riak ro ei lo na ka ti Bawipa atu hi Texas Dallas ah saza lian hre ti bu ni thum ro ul ding kan si le hruaitu ka si ka kal le dih khawh in ka kal ti la ka ti Dallas tiang bak motor ka mong le khan DC ah ka tlung DC in DC le Dallas na ka ti nazi kulili do kan mong o hlan cun mi zong an kan thei lo le ti kan rak sut sa tuk cu motor fa ti bak an American ka cul dih o le DC cun ka hei chawnh an pastor pa kha van ṭhat ah nu pa zong an um Khrihfa pa zong an um motor chung tampi motor lianpi chung Bawipa nih a ka fialmi tuah hau an i lawm ve cuka biakinn ah cun zan zan sarih ka riak le thla ka cam ka rak zaw cun ke a rak har ngai niruk van tlin ah khan zarhpini si hlan ah cun phungchim kan thiam lo kan au tuk cu phung ka van chim cu an saza pa nih ai thawl eh saza chum niruk hmanh rawl ei ti lomi a phungchim men nan ngeih khawh lo ka member pawl zaangfak nan si ti ve hoi cang hna lekha te khan Bawipa nih ka thlacamnak theih tikah cu nak cun pastor lah kha kei ding kong kha chim an van ti tik an chachia mi nih ceih ceih hlah kan buai tuk la ti le duh lo pakhat pa nih duh lo le chuahpi le ala kha double bak an keih ciammam tuk hmanh kha bak kan an Khrihfabu ah evangelist lu kho mi kha Bawipa in ka on ciammam le atu tiang hi crusade tu bak ni cang vi cang o kha gran rol thenak thei par si mu vawlei cung ah rol hi a ṭhawng tuk cu rol hi ṭhawng tuk cu ro Pathian a um taktak nak hi Pathian Pathian na ti lengmang mi hi a tak in Pathian a sinak feel ve tongh ve tham ve na duh si ahcun rova kha voi ni ul ti cu ul lengmang ul lengmang tikah a ṭhawnnak a thil ti khawhnak a aw tiang na theih ti lai kanmah pawl luk lak si rom hei tin kan um le ro kan ul tu na pei thi ti lai ka ti peng mi ka si cu ka der ni ka fate kai cang cang cu tuak man lo kan chim cang ko na ka zarh khat ni thum ni thum rual man nan thi ding hi o tuzar ni thum hmaizar ni thum rian tuan peng rih motor minute 45 mok peng rih kir kal lei 45 kil lei 45 nupi le rian tuan lo fale ngakchiat tuk rih kum khat chung bak zar chiar tein ni thum peng kum khat Pathian nih a kan hman kan ti kan hmang sawh lo te kan rak i pek chanmi le kan tuahmi do tam tuk cu fawi te le kan man nga lo Pathian hin mu kha ca khan atu cu Bawipa nih kan chung lei tilung a luanter cang kan lu kan chuahnak paoh thluachuah tlung cang hong kan sawm u ti zong hau le Bawipa nih a theih caah sawmtu tampi a kan neihter i din lo bak kan mawk ciamam ko cu kha kan kalnak Khrihfabu nih thluachuah an co dih ve Bawipa nih kan zaangfah mu le cucaah cun na lung ka ṭha tein veng tuah zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a put e ti phungthluk bia ngan pali relnak 23 ah hi kan Pathian cu um va si kaw hi cu Pathian kan biaknak kan si ka Pathian biakinn cu va si kaw hi ka nunnak cerhti a put khawhnak ca ding ahcun hi kan toidor nun a luan hau cu kha ruang khan hi ka thintawi nun le keimah ve pi nai tinak kha na thlachuah an phit na muichiatnak si cama kha thlacamnak rawlnak in chuahter i toidor nun luhter Bethelo chim tina kha mu cik dih tan dih hlon dih hau cu rawl thlacamnak in hlan lio ramuk bawi kan si ti pawl asa tenak nei lo tu sana hin mu kha vialte chiasan ah ka cha dih cu tikah cun hika hin nunnak cerhti a luang lai e Cucaah cun pei Filipi a ngan pahnih relnak panga zongah nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha seh ti. Tuchan zumtu pawl kan lungput hi zoh hmanh a zei Khrih lungput nemam cu ke Satan lungput neimi kan tam tuk. Mi piangthar pawl hi mi huat lungput ṭhat lo mi dawt lo ka chim cang kha. Laimi khon comment tial mi le bang ka zoh hmanh pak mi kan si. Cu Lucifer lungput cu mu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha si. Khrih lungput ai daw tukmi te kha kan neih khawhnak ca ding atu kan cawng cuahmah caw si lo mu. Ku le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi khahter hna u ti. Philippi ngan pali relnak pret ah nan lungthin hi ave a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi khahter hna u. A ṭha lomi hrim luhter hlah u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil khahter hna u ti. Zeiruangah Pathian umnak si ee. A sunglawi toidor ngaihthiam ai dawhmi lawng te na lungput khahter te. Hi tangka kawl na kawl lai na co te lai. Kan nih pawl zong kan rak thei cio lo, cawnpiaktu kan nei lo. Bawipa nih kan zaangfah ca Lai mipi cawnpiaktu dingah kan thim ca kan kawl lengmang kan kawl lengmang kan co bak ve. Rawl ulhnak kan kan kawl ve mu, kawl ve. Le ka ra chimmi cu lenglei nan ṭamnak nan samphiar te hna nan ṭhi nan hlawt te hna nan i dawh nan i dawh awk nak um awk si lo ti. Hi lenglang nan pum ah hin nan i dawhnak hi um awk si lo ti. Sinain Bible cu tak kan kal awk ṭha lo ca nu zong pa zong kan muisam hi thiang tein kan tuah hau, dawh tein kan tuah hau. Na nupi nih thianhlim a duh ahcun val nih thianghlim tein um piak ding si mu. Nupi zong nih thianghlim tein um piak ve ding si. Cu hnu ah mu rawl ul tukmi cu thluachuah nan hmu tuk lai. Kum 50 si cangmi kha kum 25 thinlung thinlung nan nei ko la. Mirang pa nih a chimmi ka ngaihmi cu tisik an hna ei i energy drink din lo i nga sa te hna ei i ralring te nan nun tikah te ani cu ni tam ti lo nili ti Pathian tel lo khin taksa damnak ca dingah nili ni thum te rawl nan ul lengmang cun ti kum 50 simi kha kum 25 thinlung put nan nei la ti. Atu kei 54 si mu ka thinlung a no tuk cu le capo biatak tiah nupi le hna no tuk va le hna upat tuk ahcun thi zingka breakfast ṭha tein ei, lunch ei law zanlei cu smoothie te hna kha ke apple te hna strawberry te hna kha banhla te hna kha mix rial rial law a khat pi dur khat din mi khi buh he sa he na ei mi a let tam tuk ṭha cu. Mah kha mifim nih an tuah tawn mu, tuah tawn. Kan pa Hre Kio nupi nih a chimmi kha ka ngaih. Le a timi cu kan pa Hre Kio hi tluk tluk in a ngandammi le tuchun ni tiang a ṭhawn pengmi hi nikhat ah hani khuailiti kha haileng khat te punghman peng a din le a phruk kan tuah khawhnak tam tuk ti. Zunthlum na neih cun ding la lo. Zunthlum nei lomi cu rak ding ca. Atu kan u ulen te pawl zong an ding cun Dr. Van Thawng Lian te hna zong an ding ve. Rawlhawnak ka kawl le a ka chim dih. Ca ka rak relnak in Malaysia asala ramdang ka phak hlan ka rak theih cang i ka rak din cangmi si ti mu. Kha zong kha thil ṭha si a cawn ding cu. Le kan chung lei damter hau cu. Kan chung lei dam lai lungput a ṭha lai le lenglei kha a hau ve ko ca dawh tein kan ko lai chung lei zong kan dawh lai. Le tuak lo mu. Rawl kan ei lo tikah hin ti tampi kan din khawh. Le rawl ei lo num tikah ti na van din lengmang tikah tahchunhnak ah tin si ko seh. Zanlei ei lo in si ko seh law zingka breakfast ṭha tein ei, lunch ei law zanlei ei lo tein ti tampi in ding. Bible carel caan te pe pa, thlam caan pe pa, rianṭuan bu zong thlacam khawh si. Zanlei rawl na ei van ei lo tikah zarkhat zarhnih cu har ngai mu. Keimah na ka ei bal ti lo le ei tu ka kai ziak ti lo cu oh su maw. Lekha tikah na hong der nawn nan rian na ṭuan kho peng la. Ti tampi na din lengmang tikah duhsa te na tak chungah tin lut ti la ka kan khi. Na hmur hi zeiruang dah car ti na pe lo. Na mit hi zeiruang dah rawk ti na pe lo. Na khoi rawk mi ti an hmu lai, na kal nih ti duh, na lung nih, na la nih ti an duh dih. Saupi na din tikah na tak chungah ti lut ti lai. Ti le thlarau in hrin ṭhan na si lo ahcun timi khi ti chung i tipil in lawng si lo cu. Kan pum hi ti tampi nan pek lai ti cu lenglei chung nan pek lai le makha nan tak khan nan dam la. Kan pum a ngor kan zam deuh cu thlarau zong dam kho ti lo cu. Maw? Kha khan pangpar ku a car cuahmah mi khi ti kan van toi tikah a nung ko lo maw? Kha bantuk khan ti tampi na din lengmang, rawl tlawm tein na ei lengmang si ahcun Zingka breakfast cu ṭha tein ei ko la mirang pawl kha zoh hna law a cheu cia mai lei sami cu breakfast an ei, lunch an ei, zanlei apple banhla an ei ko cu. Cucu chan saunak nun saunak cu. Khakha rak cawng ve u, rak cawng ve u. American ahcun kan eimi cu over tuk cang tikah kanmah kan hremtu le kengfah neihtertu tharifah neihtertu mu kha kha an si lengmang le khakha chunglei kha dawhter hau lenglei zong dawhter hau. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah um awk si ee ti. Cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak, daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sunglawi bikmi kha si awk si ti mu. Cucaah cun cun na thinlung zong hi Satan man ukter lai, Bawipa nan ukter lai. Satan uktermi pawl cu thinhan ah thinhan thinhan ah thinhan ning biachim hmangmi kha Satan nih ukmi pawl. Pathian hmunhma hi ka pemi cu zeitluk kan thinhan zong Bawipa nih duh lo ee. Bawipa bawm kan hal i kan i sum ruangah kan tei lengmang ko si lo. Na thinlung ah Bawipa ma hmunhma na pek lai, Satan dah na pek lai. Biaṭhalo chim cu Satan sin rami si. Porhlawt Satan sin rami si. Toidor Bawipa sin rami si. Khate khan kan chung le hin Bawipa hi Pathian biakinn si cang ca khan hi ka hin a ṭhami lawng te kan nan chiah lai. Aa dawhmi lungthin Pathian mithmuh i sunglawi bikmi kha si awk si ti kha atu hin kan van chimmi si. Le Rawl kha mu vei oh kan hnulei zong kan rak cawn cang bantuk khan zanlei rawl ei lo te um hi kei cu kan forh hna. A ruang cu rian ṭuan tuknak ram si caah zanlei rawl ei lo cu zanlei ei lo te na um tikah khin thaizing na van thawh tikah khin te na rawl ṭam lai. Ti na van din tikah khin a thaw tuk. Zan i lai khimpin rawl ei lo ti na hong thawh tikah cuam nawn beng bungpi num ko cang la cu phing dawn cercor mu. Mah cun ti na din zong a lut kho ti lai lo. Rawl ṭam ah ti lut tuk tikah kan hmai kan van i phiah kan i kholh rawl breakfast kan ti a thaw tuk cang. Le kha ca khan na zaang tuk cang lai. A keng hna a lin pah cangmi, na paw hna an doh pah cangmi, tlaṭolṭal in ummi vialte kha zan le ei loin ni thum li te van um hmanh na keng kha a ei cang la. Na paw an doh cangmi kha a zaang cang la. Na gastric zawtnak neimi cu a zual tukmi cu ni nga kulter hna, a zual tuk lomi cu ni thum kulter, an dam dih. Gastric damnak ca ding ahcun doctor nih an i zuam nain an dam khawhmi zong an dam kho lomi tam tuk. Rawl ul tluk in gastric damnak a ṭhawngmi um lo. Pakhat pa cu church chairman si le ti rawl kan ul hna la ka van ti le duh lo ni cu. Eh sa chung kei cu aw rawl hmanh a nem mi te pawṭam tuk duh lo, khim tuk a duh lo a ti. Ka nupi le ka fale a bul bak kan peng ka bul mi si ka thi la lo ngua ka ti le eh church chairman si nul la ka ti. Na dam bak la ka ti a ṭih tuk. Ni hnih le zan lei kan ul ah a va lawi ta le ti rawl ul cang ah cun tuak hmanh Pathian thluachuah rel zia kan thiam khawh ning cu. Buh ṭhing zeitik hmanh ei lo ding a relmi kha an nu nih rawl lai si kaw plastic a rep ta le zike ta chiah cu oh ka kau le sau tuk ka zoh ti tuak hmanh. Ci te zong pei lo tahang zong tel lo rawl ṭam tuk cang ko kha duh tuk cang cu oh. Rawl a ul tukmi cu Pathian thluachuah buh hi a khat te a rel zia kan thiam tuk cu. Hlonh timi kan duh lo. Kei zong khi rawl ke ka cabuai cungah hotel te pawl kan ne cun kan hlonh awk ṭha lo tik khe mu a tang i tlami zong ka lak ṭhan cu. Zero cun thluachuah rel ka thiam cu. Le mah cu pa zong cu ani le bang kha cu ni thum tling hmanh si lo. Ni hnih le zan lei tiang kan ul hna le atu tiang a ke sik a dam thai. Ka hawinu sui le bang hna cu siachum ke cu ke nei ke ka nei le rawl cu ka ul lo kan chimh cia ti cu. An pastor pa nih le a ka don le rawl an nubu pawl nih rawl an ka sawm mi cu Pathian rian ka ṭuan hlan ah rawl a ul tuk ai tiah training petu an ko cu. An pastor pa nih airport ah van kan siachum ke cu kan chim cia lungthiang in breakfast ka ei lo hmanh ah ka lung a mit le ka ul kho la lo a ka ti. Ka holh lo. An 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 nubu an bochan tukmi nih cun gastric ka nei le ka ul kho lo. An pa nih le gym ah ka kal le ka duah ni khat ah rawl hi voi ruk bak ei ti cu. Hong ka zaw lo ka paw zong puar lo ti cu. Gym ah ka kal tuk le ti kai thaw le ah nan mah nan ul lo ding si nan ka sawm le ka ti hna le nan ul reng hau nan duh lo ti hna le an za te nan ul dih. Atu i gym ah ka kal timi cu Khrihfa pa si nan ti thlacam zong ngam lo pian zong piak thar fawn lo. Ni hnih le zan lei kan van phak bak ah Thiang Thlarau tong ciam le tap ko. Bawipa Thlarau kai tong ti tap. An nu cu sui cu gastric zawtnak atu tiang dam thai cu. An pastor pa hna cu ti sual phuannak va tuah u law ani kha hlan lio cu kan rak phak ka ko biakinn zong cu nei lo le hall bantuk pi kan hlan cu a saupi cu nan kalnak paoh va kal dih law nan sual va phuang u na samfang nih a zat lomi na sual Bawipa na nawl bal ma ti maw ka cawnpiak hna cu saza pa nih ai tho le saza chung ke cu ka tlan vale ka sual tuk le ti sual phuan ding ka thei lo ti a tam tuk nak ah ti saza pa a khan si lomi cu ka samfang nih zat lomi ka sualnak theitu Bawipa na si ka cungah a tlung cuahmah mi a tlung te lai mi vialte cat dih seh ka rak thei lo caah ka tuah sualmi ka ngaithiam na nawl la ka ti le a va kal cio le hawi dang ka sin hong chuak ding alo hong kho ti lo a mit zong a phing dih le a voi hnihnak kal le bang ah cun thla ka cam piak hna le an hong ka leng cu minung kha le kan it kan it le an pastor pa nupi nih ki hnu ah innka van king za pa ti le hawi ka ti le zeitin thla si ka ti le ziah kan mah chung ca thla pe thla na cam lo cu ti le ah nan nih cu thaizing special ka cam ti lai rulak ti me cu ka ti le ah kan nupa in kan sirem lo le a ti le an khup te ni bil cu a lut cungah thla ka van cam piak a dih bak ah mitthli tla zapa tuzan thokin bawipa nih rawl ei ti lo dingin ni sarih chungah ka fial ti le kai lawm bak ve rawl a ul i ni sarih ul cu cun khini dah ka va um cang rawl ei ti ding kong ka van ka hal tikah atu cu special pastor mak taktak mi chuah cang bawipa nih zaangfah ca mu le cucaah cun rawl ulmi hi bawipa nih kan zaangfah tuk caah nannih Khrihfabu zong hi kan duh piak bik in rawl ul si mu rawl ul lomi Khrihfabu cu thlarau lei ah an ṭhawng kho lo power zong an nei lo cun atu kan cawnmi vialte a tak i i nunpi khawhnak dingah rawl ul ṭha bik Bible ca na rel na pemh kho lo rawl ulnak nih pemh khawh ngaihthiam nun a ṭha tuk na theih na ngaithiam kho hna lo rawl camnak nih ngaihthiam nun kan phakpi Atu kan chimmi na theih ciami kan theih laimi zeizong vialte a tak i a nuntertu ding a rawl tuk ṭha mi lo. Thiang Thlarau cawlcanghnak a thei bal lomi Thiang Thlarau cawlcanghnak theinak si. Hakha ka ni fa Ngun Zinau Lairam kha Bible siang kai kum thum a kai cang. 17 ah ka va tlung. Thlarau rianṭuannak kong ka chim na tikah ka pu ti le hawi ka ti le kei cu thlarau na timi hi a ruah ka thei bak lo ka ti cu. Na piang thar lo hlah maw ti aw ka thian cun vancung ka kai ve la tiah ka ruah ko Bible siang kai kum thum ka kai cang ti. Kha si ahcun ni thum in rawl ul law zeihmanh han hlah thlarau nangmah ton kan duh na ti lai ka ti cu. A a fel ve a ul bak thiang thlarau i tong ciammam ka kir le ka timi cu ka pu ti le hawi ka ti le atu tan i laitlang na hong tlun mi hi keimah ca pei Bawipa nih tlunter ko hi thlarau he kai tong cang tap ciammam kana pa van theng he sual tuk i nu le pa zohkhentu ding kan chiah ti lakah nu le pa hremtu kan na zong a thah dih a zuar dih a khe a hrut ko cu Dr. Mu Thang nih a thin zong ai rawk te mit zong ai rawk cang cu ka zoh le cawnpiak awk a hrut tuk cang le te chim le chim lo kha khat zuri mi na chui zong an thleng kho lo vuak thong zong an thleng kho lo ro ul lawng thleng kho le America ka rak tlung ka cawnpiak kho lo Ka nu hi a ngaihchia a ṭap peng cu. Ka fa ka tar cang i na naupa van thang ruang ka thi lai. Na hung tlun hau ti cu. Ka ka va tlun ta mi si le khan. American ka phak tikah ni hlei li va ka rawl kul piak. Khual ka tlawng Europe ram ah ka tlawng kong tlung ni sri kul ṭhan. Bawipa minung cu thi phung si ko. Ka naupa thi hell mei chung ka tla ko lai. Ka zaangfah ko ka naupa van thang a thleng ko tu Bawipa na si. Ni hlei ni hlei li voi khat ni sari voi hnih ka ul. Bawipa nih ai thleng lai timi zong a ka chim fawn lo. Germany ah ka um lio ah ka nu he kan i chawn le ka fa bia kan ruah hmanh lai mu ti i ka ti le. Na naupa Van Thang hi mu zu he kuak he a tongh ti lo nak thla sarih bak si ti. Ka rak ul ah khan rak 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 tawng ti lo. Na khan an zoom lo tuk le ti a ding ṭhan ko la ti an ruah caah ka chim ngam lo tuk kha. A mawh ve lo so. Tuak man lo America nih rawl mi thlang a thlen cu. Ho nih dah thlen ka ti le ho nih dah cawnpiaknak tuah ka ti le Rinchan nih hung crusade a tuah le maka khan a huam na lo a zuri bu in va sawm le va kal vin ti cu. Ka han ai thleng an ti cu tuak man. Kai lawm tuk nak ah khan a saza pa ka chon le Kawlram tangkan ting si ka kuat ka pa in chung rak kal law rak cawnpiak hna tiah khan ka ti mu. Cucaah cun mu Bawipa nih kan zaangfah seh. Nan Khrihfabu ah hin rawl biatak tein rak ul ve u. Nan fale pawl evangelist minthang pastor minthang chuak hna seh ti nan duh maw? Rawl rak ul u. Na thinlung tlang sang tukmi ṭhum na duh maw? Rawl rak ul. Kha ruangah pei kan hnulei zong kan cawn cang kha. Mathai ngan hlei sarih relnak 14 ah mu. 14 in 20 21 tiang kan zoh si ahcun mi zapi sin kha a phak ṭhan tikah Jesuh sinah cun mipa pakhat a ra i ti amah cu a a amah khup ai bil i Bawipa ka fapa ka zaangfah piak tuah Amah cu mitlu si a tluk tikah hin mei chung le ti chung zong tlu tawn ti. A chungah khuachiam ca khan ti chung tluk zong a ṭi lo, mei chung tluk zong ṭi lo. A duah lengmang cu. A timi cu na zultu pawl sinah ka ratpi nain an damter kho lo ti. Jesuh nih cun a leh i nannih cu a zum kho lomi le a palhmi nan si hrimhrim ko. Zeicandah nan sinah ka um awk herh lai? Zeicandah kan umpi hna herh lai? Ngakchiapa cu ka sinah ratpi tuah u, tiah a ti hna. Jesuh nih khuachia cu chuak a ti cu caan thawk te cun ngakchiapa cu a dam colh ti. Cun a zultu pawl kha Jesuh sinah anmah lawng an ra i zeicahdah khuachia kan ṭhawl khawh lo an ti. Zeiruang dah khuachia nan ṭhawl khawh lo? Zeiruang dah kan ṭhawl khawh? Zumtu cio cio kan si ṭung, piangthar cio kan si ṭung ti kha si cu. Pakhat nu cu India ram in anih cu RC si le ti khuachia nih a tuah le a dam kho ti lo. A vapa kha amah zohkhentu ding ah lahkhah an pek, cu nu zong cu lahkhah an pek ve, ho thlacam piak hmanh duh lo. An kau tikah ka va kal i a mit au zong ṭihnung tuk. Khiang thong ka kau i a lu tong zong duh lomi su ka tong le duh ko kha kha mi an a vapa nih a ka chim cu. Nazareth khua Jesuh min fanu chung thlarau chi vialte nawl kan pek chuak dih voi thum ka tuah. Thla thum a tlin bak ah a khuachia chuak dih an dam bak ai cang ko si lo. Cucu cawnnak va san tuk le va niam tuk zong ai pehtlai lo. Khuachia te hna cu ti nuclear zong ṭih lo, pistol zong ṭih lo, namtong zong ṭih lo. PhD di lo ti zong a tuak lo. Nu na sai pa na sai ti zong lo. Rawl ul ni thlarau power nei bak an ṭih cu. Ka ca khan i ka na chimmi cu Jesuh nih cun nan zumhnak zat lo ca si ti. Vancung kainak ding zumhnak cu nan nei ko nain thla ka cam lai mi zawn dam ve lai Bawipa nih a kan cawmken lai timi pawl a um rih lomi pawl zumhnak khi nan nei kho lo. Kei zong kha kan nu nih Bawipa rian ka ṭuan lai na ti i Pathian aw na thei cang i kal na kal ko lai ee. Asinain Bible siang zong na kai fawn lo, mi zong nih in thei fawn lo, khoika dah na ṭuan lai a ka ti. Ka thei ve lo ti ko. Bawipa nih kal a ka ti ka kal hau ko ti. Pastor Thong Lian nupi nih khin Indiana a timi cu DC khuai hi tluk khuasak harmi. Motor ka sen te na van mong i Indiana na hon ka ngaihchiat tuk kan ka ṭap hrim ko ti cu. Na min hi Abraham ah thlen ding si ti cu. Pathian rian ṭuan ka rak i thawh an ti kan nu hi hong kir ṭhan i let ka thi la ti. Lungzawtnak ka nei cang hi a ka ti cu. Kei zong Frederick tlang in eme vei lo kan DC tlang ka van liam hrawng cu ka ṭap bak ve. Pathian rian ṭuan a fawi lo, fawi lo, fawi lo. Kan nu kha rak dir lo na thari rak reng thla rak cam Bawipa rak au. A au bak a thinlung a dam bak ve. Ka van kal cu mizaw mi ai thleng a dam in tam tuk cek cu kha kha bak khan Bawipa nih a ka zaangfah hi bantuk ai cang ko sulum. Pastor Thong Lian ani cu Pastor Thong Lian nupi cu CEBC an si le atu American ah a bu ngan bik an si mu. Anmah nih an van ka sawm tikah kai manh lo nak kong ka chimh ciammam. E kha minung a si ko mi cu na phak khawh mi cu a va mak ve. Zar he keu te tiang nan ka sawm cang tuk. Laimi Khrihfabu ngan mi a fami khek ka lu lo mi a phel ti tlawmpal ti lawng tang ko la cu. Cucu Pathian ṭhawnnak cu. Cu zei ruang dah si? Rawl kan ul tuk caah thlarau power kan nei cang si. Rawl rak ul ve ca Pathian zeidah lawh ti thei lai mu. Na thahri fak mi vialte an dam lai. Amah malte atu hi nazi ka zoh le kan cong eh zia nazi pahnih le cheu tling cang la he. Kharuang khan ti hihi philh hlah u. An tam citia te hmanh zumhnak na ngeih cun ti. Zumhnak timi cu a um ciami si lo cu a um rih lomi zumh khi cu har ko lo maw? Saza Senthang pastor ka phil min cu Ceu Tum nih cun ti sa chung ani cu pension la cang Kawlram ah Pathian rian sau tuk cang cu atu a pemh ciammam le ti nupi le fale zong rian tuan lo hi ti kal timi vawlei cung ah si kho lomi si. Hi na zumhnak hrim hi cuti men phak khawh si lo ti. Kei nih ka timi siapa hihi hitihin phak khawh si lo. Tam tuk nun kan cawn hnu minung nih kan neih khawh lomi khi a kan neihter mi ka chung le rian ṭuan mi ṭuan lo si kha zeitindah hon bil pek an lahkhah pe kan ṭuan mi kan si lo. Pathian kut chuak in or mi kan si kha kan zumhnak kha a ṭhawn tuk cung cu an tam citia te ma zumhnak ngei cun hi tlang hi tawn ti lo ai tawn ko lai ti cu tlangpi thil lo tawn lo cia zei ti miphun thleidannak na chung tlang sang tuk mi kha rawl camnak an thawn ko Kuak zu khaini raza ai phiat kho lomi vialte rawl ulh lengmang na tlang sang vialte ṭhial khawh dih. Tidi me Hakha Thantlang Minak Mirang tlang sang vialte ṭhial dihnak cancer zawtnak ṭhial khawh. Thikai zunthlum vialte ṭhial khawh. Mu kan hnulei kan cawn cang kha. Minu pakhat cu a fapa a sual tuk. Kum 14 lawng si nain secho bero khi sianginn a zuar an tlaih beh a kum ning lawi duh lo. A nu cu a ke a zual tuk ah hin a tak tein a nak dih. A va nih a phopian tak. Sazapa ti minung i lungretheihnak bak te tluk i thi khawh selaw ka thi cang lai ti cu. Le na ka bawm kho hnga ma ti kan bawmh lai nan mah bantuk bawmtu ding ah Bawipa kan chiah ka ti le. Nisri dawl kulter a di bak ah ka va kal in dina ka va kal tikah cun na phurh rit tuk le aw a za rih lo mu hawi dang cu ni thlali ka tuah ter hna le nang cu thla thum na tuah lai zingka breakfast te na ei lai na ei lai i zan le zeihmanh ei lo ti lawng na din lai ti ka din mi kha ka ka cawk ter a tawinak ka chim si cun thla thum van tuah bak ah doctor sin ai pia ani cu cholesterol zong nei zunthlum zong nei at zawt dak tam tuk na zawtnak a hmuh kan hmu ti lo na dam bak an ti tuk man cu hnu a fapa sual tuk mi pa kum 14 lawng mi chuak thiam te mi dawh te cu atu zong ni zan ah anu nih a ka ca kuat le kan su si dawr vialte amah nih tuah dih cang ti cu zan tim bak ah innka van king ti le te innka sala ai thlalawng einak pawng khan nunu na inn ah umnak nawl na ka pe maw a ka ti na ka pe kho maw a ka ti kum khat chung lawi duh ti lomi auh zong a lawi duh lo cu a hrut cu mah belte kha si tlawm tein nan ka pek lengmang lo cun ka hrut la ti cu maka an vei le ti a fapa zong Bawipa nih thlen piak a vapa tu a pa tu a sana zumi sa khan a lawi ti lai lo mu rak tuah ti duh hlah ka ti le na phungchim ka ngeih peng cang kan pa kong ah ka buai ti lo a ka ti le amah cu kum khua kan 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 kum ai khat nutung chuak thiam mi dawh ti si cu a fanu kha a fanu kha va nei le fate nei a va nih kaltak hna tikah thil a mak mi cu ti ka tuah ka fial mi paoh a tuah dih ca khan rawl ul ca khan ti cu a fanu te cu le a fanu te thiam cu ti a tu te cu Laipa hika lei high school a dih mi zu ding lo kuak zu lo nih an nu fa ten ṭhit dih hna cu tu sushi manager pa cu pa cu cu hnu ah ṭalak nih chuak te cabawi sai ko si ti ani a ngei ve zong ah thi hna lo cu tluk nutung si ko mi cu New Zealand in ṭhit ding an van hal cei tuak hmanh minung pathum nin hal tluk at upa cang Pathian a mak e atu Thantlang kan naupa nih ṭhit le alangtlang kan i bawm peng mu le khakha atu hi kan caan hi a van dih cang ca khin ti rawl kong hi rawl kong cu a pori chim peng si ko le YouTube chung kan chimmi tampi an chia kan i bawm hna lai mu keng fa nan nei maw thiri fa nan nei maw rawl camnak in ṭhial dih khawh mu a dammi kong zong tampi kan chim tawn kan nih pawl zong hi zeirong dah zawtnak kan neih lo zia tu he he nan mah nak man ka tisa ṭha deuh hi aw zan le ro ke bel ṭung lo nan ni khimpi nan nan tisa zong ṭha hua lo kha ca khan kan pum cu Pathian biakinn si ca khan kanmah nih ṭha te kan zohkhenh lo ahcun piangthar tharifa nei si fawi te tharifa nei mi na si cun te cite kha na hrial hau lai hin chumuk ngapi ngan piazi na ei lai lo mu thak pre na ei lai lo zan le ro ei lo te um peng ti thiang tan tampi nin lam ahcun na thari dam dih te lai na thari chu ti lut te lai mu kha kha zong cun zunthlum a neimi pawl kha cu te nupi le zong nih thei hau cu na va kha a thin tawi te lai na nupi kha zunthlum a zual deuh a thin tawi te lai nu le pa sinak kongah nan chambau te lai kha bantuk vialte kha ABC in tiang cawnpiak kan hau cu ka va kal tikah a mitthli din hna tla oh kan rak thei tung lo kan buai tuk pe ti kha si kha kha Pathian nih fimnak kan pek caah mu chan sau nun sau na duh American ram ahcun na pum cu thiang thlarau bia kan zohkhenh ding ah Bawipa nih fial le nangmah nih ṭha tein zohkhenh ahcun piangthar mi ngandam na si lai mu cun na pa nih rak tuah sualmi chiatserhnak na nu nih rak tuah sualmi chiatserhnak mi pa i duhnak mi va duhnak te pawl vialte chiatserhnak kha na fale an zun te lai caah kha vialte kha rawl tlamnak kan chah dih khawh si mu Pathian sinah sual ngaihchih thlacam chah dih khawh si cun thluachuah hmuh ṭhan khawh si mu ka kha atu hi pahnih le cheu tiang siapa nih ti ca khan pahnih le cheu tin tlang ca khan te kei cu nawl ka ngai mu lonh ka duh lo an tim paoh ka tuah peng ko kha ca khan atu cu Q&A te hna kan tu lai le rawl ko zong kan hal khawh cun rawl mi cu kan bawmh hna lai mu kan bawmh hna lai nan chung zawtnak vialte dam dih lai nu nan hmai nak mi te hna zong khi te rawl nan ul ahcun nan nau in thiang lai ti tampi nih nan hmai a ngo dih te ko lai Bawipa nih zaangfah hna lai kha kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak u seh. hnu ah kai thup le ka cu pi tuk ka cheu tuk le kha sa ka van to ngam lo si. Sine selaw kan van i lawm. Zeipaoh kan cawng dih cang i nili nili ni sen nili ni kan cawng ni hnih chung le kan van i lawm tuk. Chimmi vialte zong kan hngalh cang. Hi tu caan cu kan cawnpiakmi chung khan biahalnak kan nei lai. Rawl ul kong siseh, fale te a kan cawnpiakmi kong, piangthar nun kong he pehtlai in siseh, kan nun thiam lomi tampi kan cawnpiakmi pehtlai in siseh, ka halnak caan a si lai i zalong tein kan hal lai. Ka chim bantuk in kan halmi tu kha kan cawnmi chung he pehtlai deuh tu kha kan van hal la. Khi a ping khi ai sai lo ngaingai, ai tlai lomi kha kan hal lem la lo. Zeicahtiah cu zeipaoh kha a ningcang khi um dih la vawlei cung cu mu. Theology kan cawn, theology si ko, pennak si khi phunphun in zan dawk kong si cun a cawn ning kha kal si le kan theih dih bantukin atu cu zalong tein i halnak a si te lai i siapa nih kan pemh lomi siseh, kan nun thiam lomi ah tampi kan theihmi ah hmailei kar hlannak ah ai timmi kan theihmi vialte kan i tim cang la caah kan tuah la cu tu a kan chawnpiak lam tuah bak hau cang le kan tuah dingmi si caah khan kan hal la tuah kan tuah lai caah cucu ka van chim duhmi si selaw sene selaw kha sipe a bia hal duhmi paoh kha hika lei khan hikan Christine pa nih mei a van in pek hna la le cucu biahalnak kan tuah la. Sene seh a hal zong kan thiam la. Short to the point, piang te fiang te in kan hal la. Khi ti le tlang kan kuai la lo te khan kan tuah lai. Sene seh i kan kan sa chairman nih a van hal la. Amah he a tongh ning tha tuk ko he. Reverend Lian Mang le Reverend Uk nih an el lai timi Trinity le Jesuh min kong kan hal lai ti na te khan pastor nih kan cawnmi lawng nan hal lai khan nawl ngeih kan i thim ve. Pahnih hal ka duh. Pakhatnak ah kan duhmi kan zun timi kong ah khan kan sualnak tete mu kan pa kan kan pa kan rak lio zong si ko seh zong si ko men le khi tahchunhnak ah khin kei ka tlangval lio ah mi pakhat ka tlaihhrem ma tu mi zun timi cu Si. Ka nupi maw min an tlaihhrem ve lai ka fa an tlaihhrem ve lai ti bantuk khi direct in ra cu mu le khi bantuk zawn ah khin mi kan sualmi le kan palhmi vialte Pathian kan den dih si lo cu an nun lo an hau lo. Mah caah khan khi te pawl khi bantuk kan tuah sualmi kan kan sualnak i kan kan thil tuahmi kan duhmi zun ṭhannak kong ah khan Oh. a zeidah hin luat khawhnak kan luat dih lo zong ah khin tum khi te lai kan rak sualmi kan tum pahra hi si selaw Si si si. kan sin panga hong kan kir khawh ding khi Pathian panga hong kan kan lut khawh ding lam te khi a um maw timi kha a um maw cu um men ko lai si mah zawn te khan a nih khin nan rak tuahser ning nan rak duhmi tete pawl kha zakhat ah zakhat nan zun nakhnga lo Bawipa nih hitin a kan ngaihthiam lai timi zong he pehtlai khin a lam si ahcun kan chim ko. Mah cu si kha ta mas ma dah kan hal ṭhan te lai. Okay, si mu. Zan zong ka chim bantuk khan minung hi sual palh lomi kan um lo le a hleikhun in a ṭha lo tukmi cu hlan lio ramuk bawi te hna si minung kha fak tuk i rak hrem te hna mu. Cun mi nupi mi va i lak te hna kha cu zun lengmang si. Cun a dangdang zong kha si tam tuk tangka te hna dinfel lonak te hna zong si ah tuahsernak ṭhalo tukmi kha cu hmuh khawh ton khawh lengmang chantawinak zong zun si tikah khan hihi good questions a ṭha tuk. Le keimah cu kan hnulei kan chimh hna bantuk khan ka pa hi mu mi nupi ai zampi ka pa cu michuak thiam padawh bak si mu le ka kha Satan nih a deh ca ai zampi ka pa cu mi piangthar si thar bak hei tuak law ka pa nih ai zampi mi a nup asala eh a fale le a va zeitluk dah a ngaihchiat lai ka pa fale pawl kan thi ko cang cu ka pa ka rak hlawt bak cu khat cu Bawipa na ka chawnh i na pa he um hlah silo vawlei cung na um lai lo ka ti ka ṭap ciammam i Bawipa rak chawnh ka pa ka dawt tuk ka chawnh ṭhan ka nu sin rak tlung ṭhan na ka dawt ahcun ka ti tlung ṭhan bak a nupi kaltak le kha bantuk na tuah tikah sualnak timi cu zudinnak na sual deuh kha kuak zuknak zong sual deuh caah Paul nih cun nan pung chung hrim ah sualnak nan tuah si ti le ka farnu sungku hi lai nu nu za si ve ko ramdang kal zong a hau lo ni cu a duh lo hong Malaysia ka zoh ka atu tiang va a tar hnu tu a khin te atu na than khin um ko cu mirang pa hi ka nau pa zong a nupi nih phopian tak bak kei zong a ka phopian tak ve kan zun dih keimah pakhat lawng lawng ting kum cu rawl kul tuk ca e kha ca khan na van halmi kha a ṭha tuk i David zong kha nizan ah zeitin thla ka ti kha mi nupi tiang ihpi mi a fapa tiang kha ka khin asala ava tiang a thah cu mu zirong na bawipa nih dawt tuk ṭhan ne min thanter ṭhan ne nisri chung bak tuang ro a tho lo thla cam Bawipa a nawl ciamam cu kha cu ruangah Bawipa nih zeiti David cu sualnak fak tuah tuah ka lung a ka fahter nain a ti keimah duhning thinlung a pumi min thang a chuah ṭhan le ka kha a Bible ca tu khan kan van chim lai le ti Johan kuat khat angan pakhat a hme pariat pakua pahra na zoh si ahcun Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi Pathian a si caah a biakamnak kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai kan palhnak vialte a kan thenhpiak dih lai ti. Kha ruangah khan Bawipa nan nawl lai mu. Cu cu lawng si lo rawl ul thlacam in nawl ah ṭha bik. Joel ngan pahnih kan zong kan zoh si tikah cun ti rawl atu zong hmanh ah in ti Joel ngan pahnih kha mu atu zong hmanh in rawl ul law nan ṭang i cu mu law ti nan thinlung pu si lo nan puan thlek dih law ti Bawipa sin rak kir ṭhan tuah nan cungah ka tlunter lai timi harnak kha let ṭhan i ngaihthiam awkah an hngah ko hna ti si. Kha ruangah na samfang nih zat lomi na sualnak kha Bawipa nawl dingfel tein nung. Kei zong ka rak sual tuk ve i kai theih ca Bawipa ka nawl dih tikah kha bantuk hnu i kan tonmi khi si ti rawlnak le kuainak si loin thluachuah lianlian hmuhnak ai cang. Ah, keimah zong ka nu le ka pa an mitthli ka thlak tuk hna caah ka fanu nih ka mitthli a ka thlak ve. Asinain kan nu nih a celh lo nain kei nih ka tin cu Pathian nih hihi thluachuah thlen ṭhan lai hngak rih ka ti. A dawt tukmi a fale a kan tahchunhnak a ti. Pathian tinhmi theih har tuk le mu. Israel Jacob cu a una a fapa Joseph kha tuthi kha an nal an nal le a pa an pek na fapa hi sa nih seh ko cang hen ti cu a ṭap i a tai a puan me ṭim kum 13 chung bak a ṭap cu asinain Pathian tinhmi cu ti kum 13 hnu ah a pa innchungkhar cawmtu ai cang dih chim cu na tonmi vialte kha tahchunhnak ah dan zong an tat ko la kha kha rawlnak si in nun thlennak Khrih muisam hmuhnak le zia vialte thinnak na thluachuah lian tuk an thlen la khakha Bawipa nih khan a dawtmi fale a kan ti ning ka si mu le kei zong kha atu ka chimmi zarhkhat ni thum in thlali ka van ul bak ah Bawipa nih ka fapa Ephraim ka chim ngai lo tuk a thaw zong pit ding ka vuak a nu zong tap kei zong ka tap ka fa zong tap Pathian a ka chawnh colh ziah na fa na vuak na fa chim ngai lo ka tuahmi keimah si na pa sualnak na thei maw na nu sual eh, na nangmah sualnak thei na ka nawl bal lo te ka fa ka vua ti maw vua hlah vua hlah a lu na ke tiang thluachuah ka pek i Bawipa na nawl ka ngai lai keimah chan in cun ka pa tuah sualmi vialte ka ngaithiam keimah ka tuahmi ka ngaithiam ka ṭap ciammam i thlaruk ka phak ah Bawipa nih zeiti nangmah chan in thluachuah kan pek cang lai bantuk ai cang ka sulu mu kha ca khan luat khawh si ko timi tu kha chim duhmi si mu luat khawh si Sualnak timi phun tam tuk le ti. Sualnak fami hna cu an leh leh lo hmanh a thei leh lo cu. Chin bak in direct in kan zun. Vei makha na zun a chuah lengmang mi cu te vei cu ti nan din lo tuk tikah khan na tak chungah ti lut kho lo. Rawl ei lo na um ti na din lengmang tikah na zun chuak la zung lengmang zung lengmang ko exit tampi chuak la zawtnak tampi chuak la tikah a hnu ah thla thum thla hnih na van phak tikah na tak chungah ti lut te la na zun kha na zung ti la lo na zun zong a tlawm cang la mu mah kha kan tak chungah ti lut kho lo ahcun zun lawng te kal cang cu aw le a hnu ah kan cun rawl na ei lo tik na din lengmang tikah na duh sa an lut ti la kan mit nih ti duh tuk kan na ti an duh tuk cu khan an nung ti kala cu le ti kha hi ka laknak ruang cu ti ti na din tikah hin an kan cawnpiak lo tikah khan kan thil Pathian fimnak kan pek ca khan mu ti hi okhat din ah dur khat ding la lo kha bantuk nin na paw ti nak ai zam la cho ti hi tan tin na din la hi atan na din la le voi hnih ah din ah ṭha la voi voi thum ah mu khati te khan din ding si cun ti hi nikhat ah liter thum na din ahcun zawtnak a te hmuah nih an tlunh kho lai lo ti si le kha ca khan ti cu tampin doctor zong nih American doctor zong nih Lai lei doctor zong nih ti ding uh ti lengmang si le upa pi zong nih kan ding lo kha ruang kan vun a car kan mit te hna ṭha lo kan kal te hna ṭha lo kan thin te hna ṭha lo kha ruang khan tidin cu a ṭha tuk mi aman zong ai fawi ko cah khan cun rawl nan ul tikah hi bantuk ti ding uh ti quality ṭha lo mi nih cun pum a rit tuk la mu na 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 he na vei tuk tikah khan a har tuk lai cah khan kha khan din khawh nan rak zuam la mu siseh a dang te oh. Nawlngeihnak na kan cawnpiakmi ṭha tuk kei zong tampi thazaang ka lak i ram thazaang lam ṭha in zumhnak ka ngei. I nawlngeihnak timi ah khan Pathian Pathian nawlngeihnak le minung sining nawlngeihnak timi khi zeitin dah kan thleidan khawh lai timi te khi na kan chim khawh ahcun kai lawm ko ma. Atu nai te i capo biatak in kan chimmi kan pa Siava Nung i a lung ai khon lio bia ai thuh lio i a nu nih a i a kalmi te hna kha kha pawl kha cheukhat nih cun kan tuah kho bal lo. Kha bantuk kha minung nawl ngeih ma si Pathian nawl ngeih dah ti bantuk te kha kan theih a herh ngai ti ka ruah. I minung nawl ngeihnak le Pathian nawl ngeihnak timi hi kan thleidan khawh si ahcun cu tampi kan bawmh lai ti A ṭha ngai. Mei mu Pathian hi tongh khawh si lo, muai khawh si lo. Kan dawt tuk na nawl ka vai ngai lai ti zong a ti khawh si lo. Le na lung chungah kan lung chung kan ruah dingmi cu ka va a nawl ngeih hi Pathian nawl ngeih a si ti bantuk na ruah hau. Nupi le nawl ngeih kha Pathian nawl ngeih a si ti bantuk na ruah hau. Khatete khan minung sinah cawn si. Mi Pathian ah khan tikah ai cawng kho lo cu. Lam cungah motor mawngnak ah cawn hau cu. Le ka khan atu ah kan cawnmi vialte atu ah taktak tu kha nawl ngaimi nan si ka ti kha aw. Tu lomi kha nawl ngai lomi. Kha ruang khan khata khan taksa na kal ko nain a chungmuru ah kan i tinhmi cu Pathian ah khan si cah khan hiti nunnak nifatin te kan nunnak in cawn si khata khan nawlngeih nun khan na cawng lai nawl ngaimi nai cang ti la nu amu khata khan Pathian nawl ngaimi khan si te ko la aw khan si eh a pe te khan a khi ta sunak ah crusade kan ngai hna tuni bantuk khi te oh oh rian kan ṭuannak ah kan company ama pakhat kan ṭuan ter hna kan ṭuan lo crusade hna kai kan duh deuh crusade hna kan kai company nawl kan ngai lo kan si ve hoi kha bantuk tete khi teh zeitindah Oh, kha crusade kan kai deuh awk si silo Pathian ah rian kan ṭuan deuh awk dah si timi ti bantuk te kha. Oh, mah kha ṭhami si ko mu vei mu. Vancung pennak pem lomi nih cun kai ko u rianṭuan te hna hau lo ti ko la sinain vulei si ri ca khan nan bawt te nih sik ding a si ahcun rianṭuan ah ṭha deuh mu nawl ngai ko khakha ṭhami si mu na nupi nih an fialmi te kha va tuah lengmang ko na va nih an fialmi te kha va tuah lengmang ko. Eh, siseh, siseh, siseh. Kei zong ka fale tiang ka fale nawl tiang hmanh pe ka ngai su ki cu. Tutan ah hin ASEAN chung hmangin a bia kan theihmi keimah pumpak ca hin hlah maw si rua le ka chungkhar ca hin hlah maw si rua ka ti. Piangthar mithin tawi piangthar phunzai keimah ka sining bak a si i Pathian dawtnak ka hngal. Pathian thawng tein Bible carel zong ka nei tein thla zong ka cam ka ti ve sinain kan nunnak ah hi na kan cawnpiak nawlngeihnak timi pawl hi a caan tampi ah cun ka tuah kho bak lo. Chungkhar in mu ka rianṭuannak zong ah khan ka i Pathian sinah bawmh ka hal ve i Bawipa ka ti ni fatin te hi ka bawm ko, ka minung sinak in ka tei kho lo Bawipa ti hin thla ka cam i Bawipa nih a caan ah cun tei khawhnak a ka pek ve i keimah ka palh lo hiti siah Bawipa sinah ka palh lo hi rak sual ka si lai sinain hiti kan bia kal ning ah pakhat hmanh ka tuah lomi thil a si ko mi zong hi khate bantuk a hung chuak khin Bawipa thawng te hi ngaihthiam khawh caan te zong a hung um. Asinain caan tampi ahcun kan nunnak ah khan nawl ngeih lonak, dinfel lonak tiah ka kaa cun lih le hrokhrawlpi a chuak lo na tein tampi Bawipa hmai ah dinfel lonak in ka nunnak caan tampi ka hman a um. Ka chungkhar hrim ah hin ka pasal caah zohchun awk tlak in ka nung kho hrimhrim lo. Cutluk cun piangthar ka si nain Bawipa dawtnak ka hngal nain le tuchun caan ah na van kan cawnpiakmi a zan khatnak te khan kan nupa in kan i ti i kan lawi pah zongah inn zongah a pa zong nih thlacamnak a kan tuahpiak ah kanmah chungkhar caah a si. Cucaah cun tu tan bak ah hin kan chungkhar dihlak in hi kan theihmi sia chuh hmang kan theihmi hi a nun bakin nunpi kan i zuam hna la mu tiah ka fale sin zongah thlacamnak a kan tuahpi i kai lawm tuk ti kha pakhatnak te van chim hmasa ta ka duh. I biak biahal ka van duhmi te cu rawl ulh kong te ah khan a si. I tahchunhnak ah aw keimah sining tein van chim ko ning law ti a liam cia caan ah khan 2023 ah khan nangmah zong ka rak in hal i ca zong na rak ka leh ko. Mah kha khan ne Bawipa dawtnak tein ka kei cu rawl zong ka ulh kho lo sinatein Bawipa nih ka nun ah rian ṭuan i vei ca Bawipa nih ka thinlung ah rian a ṭuan tikah cun khi ni khat te maw ni hnih te maw ni thum te maw ti khi Bawipa bawmhnak thawk in a liam cia caan ah kar ka hlang lengmang. Asinatein voikhat cu tikhan keimah thinlung ah tikhan kar hlannak bak a um tikah caan ka hmang. An i thumnak ah khan mualpho in ka um. Sizung ka phan, ICU tiang ka phan. Mah kha tikah khan sibawi te nih khan hi bantuk hin na tuah bak la lo an ka ti. Na pum na sining hawi khi na tuah a ngah lo an ka ti. Kha tikah sibawi te cu Pathian nih fimnak a pekmi hna a si ve tikah khan ka minung sinak in ka ralchia. Cucu cu Pathian ka zumhnak ah Pathian bochan hnga tu kai ban kai bochan lo zong a si ko lai ti ka thinlung ah atu ah a hung ra. I kha pin kha ni thum ti bantuk i khati kal kha ka minung sinak in ka ngamh ti bak lo. Le kha bantuk te ah khan a na zumhnak a der caah a si, ṭih ding a si lo. Bawi cu rawl ulhnak cun hmanh pei cancer cancer a dam ti la lo timi hmanh cu pei Bawipa nih a damter hna cu ziah na ṭih na zumhnak a der caah si tiah maw na ti maw? Mah kha te kha zeitindah a chim zia zong kha ka van thiam tuk lo in na van fiang dek ma ti? Mah kha te kha na van ka chim kho hngam tiah kai lawm. Siseh, nang kha cu ti na hei chim ngam ko le kha nangmah bantuk si cio ko. Khamnak an cu ngeih thian zong nan nei hlei lo le ti nei chim le ti khi cu ṭha mi si mu. Nangmah zawn te khan nai lak khomi kha ṭha cem mu le rawl kong tu kha cun tin si ve. Kan nih zong rawl ul tuk mi kan si dan ni thum cio cio hmanh kan thi deng caan tam tuk. Dr. Van Ram Uk le bang cu ni 40 ul ding min ka thut ti kha le ni thum kul ah thi kai tim cang le Bawipa ka nawl ṭhan le ka ei ṭhan la ka ti ti cu. Ale Bawipa nih zingka a van chawnh tikah cun a ul ṭhan mi ka si le ti. Le maka kha ul nolh law takhan num theng ti lai lo. Cun hitin um rawl nan ṭih tuk ahcun ti vei tahchun ah ni thum ti ko si. Cu ṭin in before ni thum ah khan na thawk ah ti khi dur khat ding a fa mi kha mu ding nazi pathum dan ah ti kha dur khat ding lengmang. Cun rawl na ei mi kha a nem deuh mi te ei. Ni thum na tuah na van ul tikah pakhat har ti la lo kha kha ka zong kha chim ka philh tawn le ti. Atu an ul ṭhan le ka bantuk na tong theng la lo. Kha kha Bawipa nih sitak cawnpiak an duhmi la mu kei te hna kha nikulin khat khat na ka rak ul ah hin ka keng hi aning na thling tawh dih ka it kho lo ka bo bun kik cu ni 40 kul ding kha ka ti cang tikah Bawipa nih a ka chawnh ni 40 ding kan nu kha ṭap cang Ni sawmi nu la cun ka duh lo ngol lak a ti. A ka ṭah hnawh. Na fale an ngakchia tuk. Kha le cu American rawl min rak um bal lo cu na thi la lo maw? Ziah rian zong ho dah kan ṭuan la kan thi lai. A ka ṭah hnawh peng ti ka ngol mu. Ka keng then a thling to dih ka bok bun kum ku cu. Cu lo maw? Le ka tuar tuk nak khi bantuk ah khan Jesuh nih kan ca tuar tukmi a fah tukmi kan van ruah te kan ṭhawng ṭhan mu. Cun Thiang Thlarau bawm zong bawm na han lai. Bawipa ti din rak ka bawm. Bible carel hmanh hi Bawipa nih a kan bawm lo cun ti ai fiang kho lu cu. Bawipa bawmh hal peng hau mu. Kha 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 bantuk ni thum na ṭih cun ni khat te zong rak ul ni te rak ul law kha te khan na kal lengmang la le khan a chuak te ko lai. Rawl cu kha kha doctor tin an ti ko zong ah ti ta khan si lo. Va ul ṭha hmanh ka bantuk fah har ti lai lo. Ni hnih na van ul ta ni khat na mu a van lem van lem law ti belte khan din na dai thlang la lo mu. Siseh a dang te. Kai lawm. Online cun sa chung he thawng tha ka rak ngai bal na tein tin ni hmu kho te lai ti khi kai ruah lo Bawipa tha tuk i tutan ah tin vui na kan hmuh khawh thawng tha na kan theih khawh biahalnak caan tha hna ka hmuh khawhmi kai lawm ti kha hmaisa van chim ka duh. Hi vancung pennak thawng tha he pehtlai in ngaihthiamnak zawnruahnak zaangfahnak ti kha aa telmi si caah hika Pathian bia a rel ka rel lai lo i Luke thawngṭha a ngan pahra a hme 25 nak zawn te kha ka te ka hal ka duh. Tlangbawi tlangbawi pakhat le Levi pa le cun Samaria miṭha pa dirhmun kha kan hmuh i Kawlram ah hin kum 18 khua a sami kan si tikah atu umnak khuaram karhlan ning cawlcangh ning timi hi an i dang cio i voikhat cu Pathian thawngṭha bia chimtu mi ngaihthiamnak kong le mi zawn ruah zaangfahnak kong kha a chim bak mi si ko na tein ka tonmi thil kong ka mu. Kalaymyo khua kan sa i kan ko in zatha kan kal i hmano Buddha kan phanh ah khan tarpa pakhat kha zatha bakin a tla i hika hi a kuai dih a thi bak a chuak i ka chanh lai ka ti pakhat pa nih ai ai chanh hlah chanh hlah ti ziah ka ti cu ai kawl phunglam hi na hngal lo ai ka ti zeitin ka ti cu a kawl lei cu an zia chia tuk i Na bawmchanmi kha a donghnak ah cun amah nih a ka nam ti le dangmah ka thong na tla lai ti si. Khan cu thong tlak ka duh ve ṭung lo i mu. Mi va thah le mi dangdang kong si loin mi bawmhnak kong thong tlak cu ka ti. Ah cucu Pathian bia le harnak a tongmi hna zohkhenh le zaangfah le dawt kha kan rian si fawn ṭung. Kan bawmh ti le kanmah ca harnak kha tuar ding ka si tikah ka ti i khan bawmchan ṭhan loin zaṭha cung khan ka um ṭhan. Kha bantuk pawl tete kha hika Zuat ram hin cu a si lai lo na tein Kawlram khi bikin Buddhist ram a si tikah khi bantuk tete khi a tampi a um tikah khi dirhmun te khi zeitin a si hnga? Samaria miṭha pa tuanbia zoh tikah le a dawh tuk fawn i cun tlangbawi le Levi mipa hna kha atu Kawlram bantukin hi bantuk mi mi kan chan sual cun amah nih pei a ka nam i hiti hin an ka tuah cu ti pawl hna khan anmah demi an si ti pawl hna khan an ka pu la ti bang va phan ve hnga zei bantuk thinlung hna va ken ve hnga mi aw mi hrut lakah mi fim dir hmun hna dirmi zong khi kam khat ah an lo i a bikin Kawlram hna chung i khua a sami minung tete dirhmun zoh tikah hi bantuk thil tete nih na ral hna va daw ti si dawt le kanmah ca hin kan ral ti a nungmi thil kha tampi khi a cangmi thil um tikah hi bantuk pawl tete hi vancung pennak thawng tla he hin aa kalmi dirhmun te khin Kawlram khi a um ngai i hi te hi tin te a si hnga ruahnak hna na kan chim ko ti te kha vun hal tak. Oh, si ka kha cu ti. Vei ah zumhnak lei khan ai pehchan deuhmi si tikah khan kei sin lo bawmh ko la. Pathian kan lei tan ahcun Kawl pawl luklak nih khin cuai khawh zong si lo. Kha ruangah khan bawmh ding si kha cu kei um ning mu. Kei ka cu ka bawmh ko lai. Ka bawmh lai amah nih a kan nam ti zongah Pathian kan lei tan ahcun ho nih tei khawh kan si lo. Kanmah hi minung luklak nih tei awk kan ṭha lo cu. Pathian thlarau bak nih kan umpi le ti dotu zong an rawk phur cu. Pennak pemh lo deuh khi si ko kha cu. Zumhnak der zong si deuh bantuk khin a lo ngai le khatu kha cu nan ngamh lo zongah khan ti nan mawh ve lo. Kei cu ka ngamh tuk hnga mu, ka ngamh tuk ko lai. A ka daw lomi a ka hua bakmi zong kha ka dawt khawh hna cah khan. Siselaw na duh ning kan let kho tuk lai lo na khan kha cu har pah le ti. Kei ka bawmh ko lai. Ka bawmh ko lai. Sile biahal khawhnak caan ṭha kan van hmuh i Laimi kan pale vialte lak zongah nangmah hna kan sin na van phun i kan bia siaherhmi le lungduhmi hna van hal ve nak caan ṭha kan hmuhmi hi kan i lawm taktak. Kan hal ding pathum si lai. Kan hal ding pathum si lai. Kan hal ding pakhatnak cu rawl ulhnak kha si lai i rawl ulhnak ah hin atu hiti ka van in hal tikah hin van hmuh ning khi phun dang pin keimah cungah hmuh ding tampi zong um kho men. Asinain Bible ah rawl ulhnak tampi kan hmuhmi ah khan khuachia ṭhawl khawhnak ding ah khan khuachia nih a tuahmi pate zultu pawl nih an ṭhawl khawh lo tikah khan hi bantuk ṭhawl khawhnak cu rawl ulh thlacamnak lo nih cun a ti. Le rawl ulh thlacamnak lo hi kan zatapin rawl ulh thlacamnak in khuachia ṭhawl khawhnak hi nei dih si law ṭhawl awk te an um hnga maw? Si cun kha rawl ulhnak zawn ah khan Mathai chung kan zoh si ahcun rawl nan ulhmi kha nan inn khaan ba khar khumh mu law ahohmanh in thei hna hlah seh, nan hmai zong i phiah u, nan sam zong i hriat u law rawl an ul ti awk in thei hna hlah seh law vancung khua i a ummi nan pa tu nih khan nan halmi nan duhnak a theih ko van ti tikah khan khakha atu kan ulh atu tampi nih ulh dingmi hi ulh sawsawh men hmanh si loin dalat tlang thengtheng ah vang ulh a si tikah hin khakha a si awk ma si ko. Pathian nih hin teh dalat tlang vawlei serka tein a rak theih dih cang si ko. Dalat tlang ah nan ulh lai timi in khin rak ti seh law Laitlang vialte khat lei khat lei khi ul kho lo an tampi hnga. Ka cu ngakchia biahal in si kan thei Si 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 si. Le a fiangnak ding si ta le Isaiah 58 kha atu na van kan chimh he kaan hal te lai ka timi si le ka duhmi rawl ulhnak a ti. Atu kha a hramthok kha kan van zoh si ahcun ka duhmi rawl ulhnak a ti cu aw Lai bia in kan van tuak ahcun ka duhmi rawl ulhnak a ti tikah khan a duhmi rawl ulhnak cu inn tlung inn onh ding le a nei lomi va bawmh ding le a harmi va zaangfah le a nei lomi va pek va bawmh kha a si. Le cucaah cun neih lomi pek le pek le bawmh le chanh cu Pathian nih a kan duh piak cemmi dawtnak a si tikah khan midang bawmh khi a rak si. Midang bawmh a rak si tikah khan cucu ka duhmi rawl ulhnak taktak a van ti tikah khan na van chim cang ko na tein khan kei kha ka hna hna van chet pah ve tikah khan na chim cang ko nain ka fiang lomi um sual zong si le cun zahan te khan atu na chim hna hi te hi kaan hal lai ti kha kaa tinhmi si khan atu a timi rawl vang ulh i rawl ei lo taktak kha si ṭung lo, midang bawmh bak a si ṭung a Bible bianing ah cun timi te kha keimah hmuh ning kaa palh sual si hnga maw timi te kha a vang si lai. Cun ulhnak dang te khan um ko na tein kha te kha ka van chim lai lo le pakhat tein vei ah zaangfahnak tein ka bia zong sau ko na tein minung lei kam in tuah khawhmi ah hin Judah tlangval pa nih khan Jesuh ton kha a duh tuk le tuah ding bak in a simi i hnek ding in a simi mi nih a tuah kho bak ti hna seh cun keimah riangriang ka tuah khawh timi duh bak ah khan zungzal nunnak co ding ah khan a rak tuah cangmi kha tam tuk lai. Jesuh he ton a duh bak le Jesuh he tong bak le zungzal nunnak co awkah zeidah ka tuah lai ti le Jesuh nih nu le pa sualnak ka tuah hlah, fir fir hlah, lai nawng hlah timi vialte a van ti tikah hi cu sapa ka ngakchiat ten ka tuah dih cang a ti. Le Jesuh nih a van timi cu kha vialte a tuahmi kha lenglei zuamnak in tuah khawhmi rak si ai. Le atu cu mirum bak a si ve tikah na neihmi vialte va zuar dih law misifak va ṭhen hna lo cun ra law ka zul ti le Bible ning tein a hmai chia ko kha aw. A hmai a chiatnak a ruang cu dawtnak le zaangfahnak taktak zuar dih bak i pek taktak ding si cang ai. A rak i zuammi vialte tuahnak he cun aa ralkah tuk cang. Zuam khawhmi pawl le neihmi bak midang pek ding cu phun dang pi si cang. Le a hmai chia ko. Anih nih na fel tuk na tlinh tuk a ka ti rua lai a ti le lenglei hmuhnak in a tuah sermi cu a tlinh bak natein a biapi taktak cangmi amah sinak nun a neihmi bak midang pek ding si cang le aa ngal bak ko. Le cucaah cun atu i kan i timhtuah lengmang mi kan cawl lengmang mi vialte hi Bawipa nih a kan tinhmi taktak te a si hnga ma timi kha nangmah kaan hal ah khan ka lung fiang lai le keimah zong acun kha vial kha van si cang seh a sau tuk lai. Hi ngaihthiam nun na kan cawnpiak mi te hi kan van tuk. Keimah te hna mithin tawi pawl zong hi ni kum kum hmasa ti na kan cawnpiak le khan kei zong cu kaa zuam lengmang ve asinain mithin tawi pawl hi kan ci le kan kawr si ve rual ko le a zuam cu kaa zuam tuk ve le Bawipa nawlbia kan ti tikah atu Anat pa i a van in halmi he pehtlai in khan hi Bawipa nawlbia kan ngeih ahcun kan ti lengmang mi Bawipa cu kan hmu kho lo. Bawipa kan hmuh kho lo caah hringtu nu le pa nan dawt hna nan upat hna ahcun Bawipa nan dawt ko timi bantuk he aa pehtlaimi a si caah hin Khrihfabu pakhat nih hruaitu te nih cutin khatin siseh til cuti khati kan tuah a ṭha lai timi kan zulh ah a ṭha lai timi ti hna hi teh Bawipa nawl he aa bang ve maw? A zulmi um a si i zul lomi um a si. Ah kan va tuah lo zongah keimah thu si ko, ka tuah zong keimah thu si ko, a ceih cu ceih ko hna seh timi bantuk te hna hi teh cucu Bawipa nawlbia he aa pehtlaimi a si ve maw? Zumtu Khrihfabu kan sinak ah hin upa te nih an kan hruaimi chung hin a poi lem lo cu a ka tuah lai lo hei ti bantuk a olnak in ka van chim ko lai. A ben ah thawhlawm thawh nan min ṭial u cheura cheukat ti ba si hnga a herh lem lo cu. Upa te hmang in cun ṭial u, upa te hmang in a ben ah ṭial hlah u si hnga, a poi lo cu, keimah thu si ko cu. Khakha te nawl ngeihnak ah aa tel ve hnga maw, nawl ngeih lo ti a si ve hnga maw? Khakha Pathian bia taktak timi kha a khoi te kha an si timi kha hi vawlei cung an kan hruainak, Khrihfabu an kan hruainak te hna hi kan tuah ding ma an rak si, kan tuah lo ding cu nawl ngeihnak timi cu a zei te pawl ah khan i tal timi kha si le ka biahalmi a van sau tuk ko natin na van ka phit dih khawh ko lai ti ka zum le keimah kaa fiang ve ning ka van in chim ta lai. Khrihfabu hruainak pakhat a simi cu upa te, hruaitu le pastor te kan thimmi hna nih an kan hruai ning tangah khan kan i dor awk si ko hnga. Cu kan i dor lo ah teh Pathian nawl ngaih lo cu a si ve ma, anmah minung pumpak nawl kan ngaih lo kha si. Pathian nawl kan ti taktakmi kha a zei pawl kha an si? Si. Ah, si. Hal hal ding si ko le ti bia. Bawipa nawl ngai cangmi cu ṭhu ti kan ṭhu, dir u ti kan dir, nan zapei beng ti kan beng, hallelujah sir au ti au si ko. Cu Bawipa nawl ngaih si ko cu. Bawipa nawl ngai mu. Pathian cu na tong kho lo, na mui kho lo le na nawl ka va ngai la ti khu va ngeih kho la mu. Tahchunhnak ka pastor pa nih ṭhu ti ṭhut, dir dir dir, ka nawl ngaimi cu kan tuah thluahmah ko cu. Kual ka tlawnnak ah German ah an cha thiammi pa nih ka huat cemmi cu sia chung ti. Kan fale worship hruaitu pawl luklak hna nih hallelujah voi sing he kan aupi thulmi cu ka hua tuk ti cu. Kei cu nawl ka ngai cang i voi zakhat an ka aupi zong ka au ko lai ka ti. Cu Pathian nawl ngaih si cu. Na nupi nih na duh lo ngaimi rian an fial i tuah cu Pathian nawl ngaih si cu. Si lo maw? Cutin thla Pathian na tongh khawh lo nawl cu na va ngaih khawh zia ta la si lo maw? Khrihfa pa 12 nih bia an khiahmi an khiahmi te zul cu nawl ngai si cu. Nawl ngaih lo cu tahchun ah kutthlir ah thlir cang i tei cangmi hna lungtlin lo holh lengmang mi cu nawl ngai lo mi si cu. Kutthlir nih tei cang dai te um ding si cu. Mifim pawl nawl ngai mi pawl kha. Khakha si lo pakhatnak cun thlacam nun a nei lo deuhmi paoh nih khin ti Jesuh nih nan inn chung vai khar khum timi lawng kan i tlaih peng cu. A nga lo, Bible pakhat te lawng tlaih nga lo. Jesuh nih thil ṭha tuahmi vialte cu chim hlah a timi lo ko nan ti aupi mi lo ko cu. Rawl kan ulhnak kong kan in chimh hna lo cu dah theih khawh lai. Mu tette kan khan lo ahcun porhlawt si lo cu teh. Cun a ṭhami tu cu rawl kan ulhmi kha porhlawt lo ding ti kan cawnmi vialte nih theih u cang cu mu. Cu hnuah tlang theng timi cu kannih chan ah tlang um lo. Tlang um lo tikah kei cu khuidah ka tuah. Ti ka duhmi te kai cawk i ka motor thang ah ka chiah i tangka ka nei lo caah motel ah ka va riak. Ni 14 te hna ka riak. Ni sarih te hna ka riak hotel ah. Kei cu tlang zong tu tiang hi kei cu kai manh lo caah ka kal kho lo mu. Tlang kal timi kha va uar tuk ding zong um lo le a ṭhatnak tu cu cawnpiaktu zan um caah khan te an rak cawnpiak hna lai. Kan nih ul tuk pawl cangmi pawl cu kale va kal zong khi hau lem lo le Pathian he cun ti hotel zong kan i tong kho, inn chung kei cu ka ul peng. Kul lio zong ah rawl duh pawl chung ko. Chum u ka ti cu. Pasal rawl ul i rawl um lo na ul ti hna cu ul tuk te. Rawl lak bak ul ding ka ti le. Sushi tu bak ul bak mi so. Le ama bel ti tu van chim than mi tlang i kal kha nan huam lo cun ka hi hotel motel ti kha man kha 30 zaka zang thong so ka kin zar khat na vu ul ko rawl um lo nak ti mu thiang thlarau bom va hal ko Bawipa va pe tlai ko zong cu tha tlang kal zong tha ve ko mu. Cun Isaiah 58 kha cu rawl taktak timi kha mu khakha an fiang cio lo. An fian lo caah khan kei cu ka fian tuk ko. Rawl ulmi hna nunzia cu a chim duhnak khi si. Rawl ul zohhmanh thil ṭha thei lomi kan um lo, kan tuah kho lo cu. Rawl kan ul tikah lungpuam tukmi pawl hna ti thin tawi tuk le vei pawl hna ti rawl ni kha cung te hna ul le ti na tham la le na uai la le ti na ṭah hmanh a bek tuk ti la cu thin tawi chim hlah. Khi nangmah lei kam a tlak tuk lio khan Pathian an chawnh ti la. Mo hi ka pi a chah tuk chu Pathian aw na thei ko si lo do. Kha cha khan ma kha zawn i a timi cu rawl an ul ko na khan an zia ṭhat lo tuk tikah Rawl ulmi hna nunzia tu ka chim duhmi si kha tanglei kha mu. Rawl ul lo pi cun ti thil ṭha kan te kan tuah kho lo cu. Rawl ulnak nih a tuah khawh dih zei paoh hi mu. Zei paoh paoh kan nan tuah khawh ko lai a ti kha. Nai Mathai rel mi kha kha ruang khan na duh ning kan let ma let lo cu ka fiang lo le mu. Le rawl ulmi hna nunzia tu kha chimmi si le rawl ul lo pi hin cun ti ai thlarau power zong neih khawh si lo cu pinah khuachia ma kan ṭhawl viar nga timi te capo ne halmi si ko le te. Rawl ulmi a cheukhat zong hi a ulmi tlawm tuk mi khuachia ṭhawl kho hlei lo. Zuri pawl mi cawnpiak hna cu fawi lo cu. Rawl lo bak in ka hrem hna ka zu tama ka sele te ka thei tuk cang cu. Dasa ji ka phio piak hna cun an pen dong an thir thir tim tikah zu va caw zo pastor pawl ka ti hna le pastor sa te nih khan an cawk le tlawmpal tein ka din hna le humlet hmanh ni thleng cu tuk hmanh zeitik hmanh a lawi thei bal lo mi ni thleng cang cu. Rawl ṭhawnnak lawng te si mu. Zuri thlennak zongah cun mi ngaihthiam na duh ti ve ngaihthiam khawh si lo. Rawl ulh hau cun zei kan ti lai, ngaihthiam ding hi Pathian an pek lengmang tikah na ton lengmang lai. Vancung pennak cu tikhin phak khawh si lo cu, duhsah tein process in kalmi cu nun cawnnak in khin co khawhmi si mu. Le a tling la maw? Oh, oh. Si si si. A si a si a si a si hman mi si hman mi si. Si le kha rawl ulhnak kong ah khan rawl ulh cu Bible zong ah cun a ummi bak si le kan ulh zong kha ulh khawh kan zuam ding si kha chungah khan kan biakinn zong ah a ulmi an um ko lai, Galah tlang zong an um ko lai. Si. Atu kei cu ka hal duhmi tak hi mi tampi hrang an ka hal. Le keimah ca zong ka hal le mi tam midang ca zong ka hal. Atu ah kan biakinn ah hin kan Khrihfabu chung pakhat khat nih sau lak a ul ko lai. Asinain Dalat tlang ah ul lai. Atu bak kan kal ning ah keimah hmuh ning ka palh kho men. Dalat tlang i a ul lomi kha rawl ul ah rel si huaha lo bantuk khin hmuh in an um ko lo ma ti kha ka ruat. Le Ka theithiam, theithiam. Kilvengtu an um tiin kan ruah lai cia a kan kilvengtu cu Pathian pei si cu. Moses zong nih rawl Sinai tlang i ul ah khan nan caah hin ti lo le rawl loin ni 40 le zan 40 ka va um a ti, ti lo le rawl loin. Le rawl ul taktak Pathian kan duh taktak bak i Pathian sin kan ul ahcun kan biakinn te zong ah kan ul ko lai le hmun pakhat zong kan ul ko lai le Dala tlang thengtheng i Korea nu zoh ding khi maw Bawipa nih a kan tinhmi bak a si hnga, asilole amah sin bak i tinh kha dah kan hmunhma remnak tuah pakhat khi ulh kha dah a si hnga timi kha ka van in hal le ka van peh dai dua ta lai le atu Laimi mi tampi kan kal ning kha nangmah na kan leh a khan a ṭha. A biana ah keimah nih pastor pa hi tangka ting khat hal ka duh, a neih zong a neih bak ka theih le pastor pa tangka ting khat na ka cawih kho hnga ma ti i ka hal mi kha biatak tein zing le zan le inn ah ka va hal le pastor pa tangka ting khat cawih ding ka hal mi kha ziah anat pu le van lian thawng pa le midang pawl tin anat pu tang eh pastor pa tangka ting khat cawih ka hal le ti va chim lengmang ka hau me maw? Pastor pa ka hal ah sin a ka pek le a ka pek lai le a ka pek lo le pek lo si ko tung lai. Midang vialte kha pastor pa tangka ting khat cawih ka hal a ka pe lai maw pe lo tak ti cu a hau me maw ka ti ko. Pastor pa ka chawnh bak i zing lei zan le an in ka kal i tha ti amah ka hal ahcun ka hal bak mi kha amah si ko tung. Midang tampi theih kha a hau hme maw ti kha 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 vei ah khati ka van in hal tikah khan tuan ka biachia kha si ko, phundang tuk hna nan ka hmuh la an ka hmuh hnga ma ti kha ka ruat. Asinain Bible nih kan halmi kan pa bak kha kan hei tinhmi bak a si ko caah khan a neitu zong kan pa si, a kan pe khotu zong kan Pathian bak a si caah khan kha kha kan tuahmi kong kha midang nih theih tuk kha hau ma hau lo timi te kha. Si, rawl thlacam cu te i phorhlawt ding si lo le vaya kan thlacammi zong kha mi va chimh lengmang rai zong si lo le mu, mi nih an theih cun mah tein theih ko la cu le phorhlawtnak a hman lo ding timi tu ka chim lengmang cu mu. Cun tlang theng ah ul a ṭhatnak pakhat te tu kha cu Korea nu te hna a bawmtu Koivel le Mengku te pawl hna khan um cu mu. Kha Pathian aw thein si tikah khin anmah nih khan an cawnpiak hna, training an pek hna, devotion an tuahpi hna le ka khin nawl ngeih nun te an cawnpiak hna le ka kha rawl ul bal lo huha mi cu va kal zong kha ṭha tuk ve ko mu. Asinain rawl ul timi cu mah ti lawng zong inn zong a ulh khawh, biakinn chung zong a ulh khawh, hotel zong a ulh khawh si ve ko mu. Le ul bal lomi te kha cu cawnpiaktu le bawmtu an herh caah khan tlang in kal deuhnak kha si le atu hi rawl ul hi a lar ngai le te a kalpi zong thiam hau lai mu. Rawl cam cu chan saunak, nun saunak, damnak sinan thiam lo cun thihnak, zawtnak, fahnak a si ve. Thimi zong um ve, nihra te lawng ulmi zong a thimi um ve American ah mu. Le kha an thiam lo ca si le ul ding ah khan cun Bible carel ding man kha chim an hau, Ulh ning zong chim an hau, ei ning zong chim an hau. Le kha cu kan cawn pa ngai ko cang a caan zong lo cang ka chim ti lo le mu. Le na chimmi kha kan theihmi mi nih va theih len kha cu a hau lo mu. Vai caw nge zong hau lo. Mah tein ulh ding si ko mu. Phorhlawt dum kai si lai ca Pathian nih duh lo. Pakhat te ka lawm tuk. Khi ka lung chung i ka ruah tuk mi pawl khi zeitindah pakhat kha sin in khin a hong chuak lengmang theo khi ka theih theng lengmang bianabia ai bantuk khi Laimi nih hin kan herh tuk ko rua ti bantuk ka ruahmi khi mi pakhat khat thawngṭha simtu sim bantuk khin khin ka theih lengmang khi khin kaa lawm ngai. Keimah kha chim kho ka si lo ti ka khan nai hrawng hrang khin ka lung ah chuak tukmi dinnak na timi a zan khatnak bak i na van kan chimhmi kha hi kan Khrihfabu le Laimi sin zong a hau tuk ko rua timi khi nai hrawng khan ka ruat lengmang mi si le na van chimi dinnak kong na van ti khin tuk te khin ka van lau ngai le keimah kha a dik lo tukmi ka si fawn. Kha tikah khan a bianabia ka lung ah a chuak tuk ko mi atu hna cu nangmah bak nih van kan chim tikah khin kaa cinet tuk cang tikah khin mu khi bantuk khi nangmah kha rak kan chim hna law keimah bantuk khi caan va nei ning law a dik lo tukmi kan si fawn tikah, a ding lo tukmi kan si fawn tikah kan va chim ve khi kan chim awk si ko tiah khin a si hnga ma ma kannih pawl a dik lo tukmi kan si caah khan kan chim lo te khan dai tein kan um ko hnga timi te kha khai pehpar in Bible ca James chung ma si zei thla si kha chung i thil ṭha a si nangmah zong na van kan chim ko kha thil ṭha a si ti theih ko na i tuah lo cu sual a si timi kha khati bantuk um ko tiah khai khan te a van i pehtlai kho ma timi te kha. Si vei mu keimah hi ngaihthiam nun kong hi Laimi lakah chim bik sala ka rak chim ka hin ti mi ka ngaihthiam khawh hna lo mi kha an um ṭhiam. An zaten ka ngaihthiam kho hna lo. Ka ngaihthiam mi zazat, ngaihthiam lo mi zazat ka lung a fak tuk. Ka chim deuh deuh, ka tuar deuh deuh, ka ton deuh deuh, ngaihthiam ding lian lian a ka pek chin lam anu ngaihthiam nun ni nei mi bak kai cang. Ka fale le ka nupi le palhnak tin ngaihthiam ka vai foih kho ning khu le kha kha cucaah cun Jesuh Khrih tu nih cun na mit chung ummi thingteng ka ruat ṭung lo zia unau midang hnawm cawh na duh mi depde ti hna le kha ca khan nangmah kha dinfelnak thluachuah te na co ve ko ahcun chim ve ding si ko le cun a zate minung cu kan perfect lo ca khan ti na lung ummi te cu chim phung si ve ko mu le keimah tu hi cu Bawipa zaangfahnak thawng tein keimah nun ah an bakmi chim hmangmi ka si. Ka pa kong zong vawlei ka thanh dih, keimah kong zong ka thanh dih ka Jesuh nih duhmi si mu le keimah cun dinfelnak mangṭam an ṭung laimi lakah hin ka ti tawnmi si le kha ruangah ka chim ve hman te ko le ka dingfel bak ve. Ṭhek pek zong lili ka duh lo chiara chika zong ah ngamu zong lui ka duh lo keimah cu mu fel bak ve. Nupi le fale zoh khan zong ka fel ka ding bak ve. Papa chuak ka pek le ka na chim zong ah chim khawh si ve ko mu, chim khawh si ve ko, a sual si lo, palh si lo mu, chim ding si ko. Ka biahalnak khi a si. Rawl kan ul tikah hin Mirang holh khan ka chim kho ma? Chim kho. Okay. So when we fast, should we do it by ourselves and like keep it like in the Bible it says that we shouldn't tell anyone about it and we should only keep it to us and God. And I want to do it based off the Bible, but I'm also like I don't want to get off the wrong chart. And even though the Bible says to keep it to yourself, I feel should we also have guidance? Like when we fast, should we do it by ourselves or should we have someone to guide us? And to also add on to guidance, for me, I actually went to the Tlang at Texas, right? And when I went to the Tlang, the pastor told me that I had to fast, and I was going to, but an incident happened and I wasn't able to fast anymore. And I feel like when I went there, I needed guidance, and like I don't want to go off the wrong path with God, and like Ve ah mu nan nih kha cu mino ti nan si tikah khan hruaitu ṭha nan hau taktak le ti tlang ti hna nan nih pawl ka van kal a ṭhat ve nak cu koi vel hna khi hika ṭhang bak mi hnap to lio ka theimi si mirang holh ah mirang bantuk si cun rawl a ul tuk mi si training an pek khawh saza mu cu hnu ah rawl ka ul duh ve ko na ti si cun a ul ning kan phone in chawnh khawh si rawl ul lio Bible carel ding vialte kan pek khawh dih hna ke a tam tuk nak khan te a za ten ka nei dih ko dih khan a fawi deuh mi kha tuah cia mi ka chia mi um mah kha kan kuat hna la le nan rel khawh cun ul lio ah ṭhut dir ning pawl mu mah kha atu na chimmi kha Bible caral caan rel caan te pek hau ih caan te zong pek hau khual caan zong pek mu phungchim zong ngaih cun hla zong ngeih ka takhan nan kal lo ah khan cun a har ngai cu a cheu cu thla lawng hi maw kan cam peng lan ti cu aw cu Bible cu kan rel peng la takhan ngah lo cu takhan schedule timetable na suaimi te kha na follow la takhan na follow la cun khol rawl lio ah tilum tuk min nai khol lai lo sau tuk nai khol lai lo kha na tha dih la na thi foi ti cu kha tilum nawn te khi si la le rian rang te nai khol la mu cun phone zong nan zoh la lo phone na zoh hmanh si le hla Pathian bia mu American pawl minthang pawl phungchim cun rawl he ai pehtlai mi keimah zong ka chimmi tam tuk cun Dr. Van rawl kong ka chimmi tam tuk kha kha rawl lio ngeih ding mu le kha te khan cun ulh nan duh si le na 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 van check nan kan kuat tla le te kan kan in bawmh hna la mu cun tlangkal zong ah khan Vel Lian le Mengkun um mu cun Korean nu zong um ve amah kha rawl tuk mi si ca khan an in cawnpiak khawh hna le hruaitu ṭha kan hau ko mu hruaitu ṭha kan hau kan bawmh khawh kan bawmh khawh. Wrong. Au la ka chungah um e ka van chelh lo nan ti ahcun. Sa bik nih khan tutan kan cawnmi chung lawng nan hal la ti kha a van ti le kei he nawl ngai lo pakhat bak cu ka si ve. Asinain ka ca hrang hlawknak a si ah khan cun nawl ngaih zong kha a si ve ko ti kha zei hlan ah khan Pathian ta ka duh. I hi Bible cacang he ka thinlung chungah a umnak hi a sau ngai cang. La minung pakhat pahnih hi ka hal cang hna le ka lung hi a si hrimhrim lo. An ka leh ning. I ka bia ka nih ka te hmasa deuh ko seh ti. Sa chung hi vei ah ka saza pakhat ah kai ruah bak mi si. Amen. I cucaah cun zahan te khan hiti hi ka hal te dah ti kha ka lung chung tein ka rak ruah pengmi kha si. La caan zong kha a vang kal ngai cang tiah khan Mathai hlei ruk relnak hlei kuanak zawn te kha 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 vei ah Zeitin thlati kha van rel lo lo lo. Ka hin vancung pennak tawhfung cu kan pek lai i vawlei i na hrenhmi cu van zongah hrenh an si lai. Vancung i na onhmi cu vawlei cung zongah onh an si ve lai tiah a ti. Mathai Bawi Jesuh le Peter an rak veinak kha. Oh. Te kha ka lung chung umnak hi a sau ngai cang. La minung ka tin cha khan minung pakhat pahnih cu ka hal hna na khan an ka an ka leh ning khi ka lung a thi lo ka ti la cu. La cu caah cun caan kha bang kal ngai ko na khan ka lak nak tein. Oh. Kei zong nih na lungtling cu an let kho lai lo nan mu. Kha ka ruah bal tukmi Bible cacang si lo caah khan. Asinain Peter cu pennak thawngṭha chimmi si ve cu mu. Le nangmah nih hin na cawnpiak hna lai. Na cawnpiaknak mi a zulmi kha vancung zongah ka nawl zulmi an si te ko lai ti kha si ko le mu. Fawinak te leh ahcun ti. Nangmah nih khan na cawnpiak hna lai i pennak chung na hruai hna lai, vancung tiang na luhpi hna lai. Hika i na tuahmi cu tuah si ve ko lai, vancung ah khan an tuah ve ko lai. Na cawnpiak na ngai duh lomi tuah ai hrenmi cu hohmanh nih phoih kho hlei lai lo ti kha chim duhmi si ko le ti. Na duh ning kan let kho hnga dek mu. Kan i lawm. Kan doctor se o. Hei pathum le hlei riat sila minute 40 kan van hman ko he se de selo kan van i lawm de. Se ko de se. Van leh biar hai se dan hal bi kha se pa van tha se kan van i lawm la ku hal lo dar ka van pe la to Roman Catholic de an zumhmi theology kong si caah ka van in leh ve seh mu. Kei theology ka si ve le biahalmi ka si le pastor tiang te ka van in leh ve seh. CBC theology chimmi ka si kei pa he. Cu si caah tawh Roman Catholic nih an pumhmi Peter kha lung cungah a Khrihfabu zong kha a dirh an ti le kan dih dih. Petros Petra tiah Greek nih a hman caah lungte timi kha lungpi ah an mer caah Roman Catholic nih Peter cungah a dirh an ti le Matthai 16 ka dirh la hi lungpi timi kan nih nih a si lo Jesuh Khrist a si lungpi cu Petras in kan tuahmi si le kai chim duh na tawh timi an pek lai a ti zong kha ka Roman Catholic nih khan nawlneihnak kha a pek den ti le Peter kha a cungah khan an chiah dihmi si le kan nih nih cun si lo tawh taktak amah kha Jesuh nih a pekmi tawh cu thawngṭha biatak kha si ko. Na phuan lai i a zummi cu vancung pennak an lut lai ti kha si. A zum lomi cu kan khar kanh la ti kha a van sinak kha si ko timi te kha ka van in chim duh. Khi background kha be ka chim ah cu tampi lai ca khan he van zoh ding mi tampi kai lawm ka si de selaw kan i lawm de ni chun kan caan phar Bawipa tho kan tlam a tling le kan van i lawm si de selaw tuzan paruk le cheu kan van i tau ṭhan la Bawipa nih nun khawhnak ho cio paoh kan chim bantuk in i zoh awk um lo a ho minung hmanh i kan ngeih ah kan mah cio an si ko kei zong keimah tein ka ngai ko aho zong um lo Satan he a zir tuk le kan chim tan la donghnak ngeih paoh ah hin cawnpiaknak zong ah hin mah i i hmuh ding le i ngeih ding a duh lo khi khate kha se a zirnak cu cu zeitik paoh ah kan ngeih zong ah khan phut tiah van chuak la midang nak he amah ca ti phunnak he um tawn la kha kha Satan rianṭuannak si keimah ca bak si keimah ka cawnpiak ka nunpi la ti ngaimi thluachuah nun an lut peng cucu a biapi mi si le cawn ding lawng te si kei zong kan cawng uahmah lai kan thiam lomi tampi um a kan chimh nupi le fa le te chung zong kan thiam lomi tam tuk kei zong ka cawn ding kai tim ko tu thok uahmah ding in si kan i tim lai cucu si le Bawipa nih thluachuah kan pe selaw kan theihmi vialte tak in kan nung thluahmah cang lai Bawipa nih a dammi Khrihfabu ah kan nun thluachuah kan pek che kan i lawm kan dir lai keimah nih thla ka cam la le kan donghter la maw Pathian kan i lawm tuk din chun i tlak zong na kan umpi lam na kan hruai ca kan i lawm i na min kan in thangṭhat nangmah thawng lawng tein si nangmah nih dam hna seh ti na kan duh thinlung taksa thlarau a lam kip zong a ṭhang hna seh ti na kan duh bantukin nun thiam zong na kan duh i sika na nei tukmi ningcang te a nungmi a hruaimi vancung zong pennak zong he Jesuh uknak sile ningcang tein ukmi a si vancung zong he cu bantukin siseh hi leicung zongah na pennak hi karhter le tlunter awkah na fapa cu thlah ṭhan si bantukin Bawipa hi ka hmun zongah na fapa na van thlah i vancung pennak nun taktak a kan cawnpiak i kan i lawm kan thiam lomi vialte a kan thiamter khotu cu Thiang Thlarau lamhruaitu si bantukin kanmah minung zuam lennak pin lei ah hruaitu ṭhacem bawmtu na timi thlarau kha kan pe law kan bawmh bawmhnak thawngin kan tuah khawhnak lai kan theihmi vialte ngaitu vialte kan bawm ko tiah thla kan cam tete khan awk tlak nun tiang zong theitlai um ko seh tutan kan tuahmi vialte tiah thla kan cam kan i lawm a vaimi a tlaumi tikhu bantuk chum bantuk si loin thei ṭha tein a tlaimi hmuh awk kan sinak hnga a kan cawnpiakmi bia vialte thluachuah kan pek piak ko Thiang Thlarau cu bia ahcun nangmah cu van bak law van keuhter ko tiah thla ka cam kai lawm hi bantukin caan ṭha na kan pekmi cu kan i lawm tuk tu cu kan dih cang kan lawi tik zongah Bawipa lam kan hruai ṭhan tu zan zongah paruk le cheu in kan thok ṭhan lai i na bia ngaih ṭhan ding kan rat khawhnak thang thla kan cam kan i lawm tuk hi bia vialte na kut thiang kan chanh na Fapa Jesuh min in thlan cam Pa Pathian amen.